Spañónan a kometé un genosidio ki bandanan nan kometé genosidio na na Spaña mes. Di e tempu ei awor den nos komunidat ainda. Anto awor mi ta komprondé ku nan ta birando mas moderno, pero nos ta pèrdiendo nos mesun bida di nos kultura. Pero e mester di sa ku a nos mes ta kibr'é. E hierarkia ku a ser delineá ku hende koló kla es un di mas. Nos ta tin hopi mas selebrashon di diesocho di mart òf kon. Datonan di rasismo, diskriminashon, kon bo sta wak? Tur kos koló kla tabata konsiderá haltu òf di balor i tur kos koló skur tabata diabóliko i bo ta bisa manera religionnan, tradishonnan koló esei tabata skur, ta bruheria. Ta voodoo. Pa kiko nos tin i balorá kiko nos tin. Pero e no ta rubiano puro. E informashon ku nos tin awor por ta nan por haya mas interes, dus a nan mes lo bai bira arkeologo na Aruba. Kiko ora Obou kier men realmente i kiko e interpretashon ta? Kometé genosidio ki banda? Biba un riba algu, bo ta sinti ku tin algu mas ta bon. Mi ke mi kai so contest bek. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Nos Cultura, 18 di mart. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira yeah. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daisuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, Ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. I Airtag so tinele. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 of bishita nos website officesystemsaruba.com. Bestel y nos ta deliver. Nos ta warda bo, Poeta di Patria, 14 di maart cuminsando shete ora e nochi na Nicolas Store. Un, dos y un, dos, tres y. Dia dieskuater di mart, Kooiman lo ta selebrando Dia di Himno i Bandera ku diesinko por siento di deskuento riba full tienda. Esaki lo tuma lugá entre shete ora i mainta pa shete ora i anochi. Tambe lo tin bishita di Fun Miles entre dies ora i mainta pa dos ora i merdia ku nan famoso Spin the Wheel pa gana miles i premionan fantástiko. Bo no por yega Kooiman? Kòrda ku bo por shop online riba kooimanbv.com. Ya bo sa! Djasabra, djeskuater di mart, nos ta warda bo p'e Himno i Bandera Sale na Kooiman! Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. Nos orguyo, 18 di maart. Nos di CarQuest ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habrí full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu sí nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Ban rindi homenahe, Ceremonia protocolar, 16 di maart cuminsando 5 ora di atardi na Monumento, Plaza, 18 di maart. Horario di sorteo ta merdia y anochi y bo por hunga online tambe. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Buscando un compania renombra, certifica y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aproba pa DOW, perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Hisa bo bandera, 18 di mart. Aruba Ban Uni, manifestacion cultural, 17 di mart cuminsando 6 or di atardi na San Nicolas Carnival Village. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! En serio? Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bek! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta fásil mes! Setar. Usando Oxi Plus pa un aña caba, anto Oxi Plus mi ta di sucu, di sucu, anto e tin dai bon ki sucu. Mi ta controla mi sucu, mane awe mes check sucu, sucu ta 150 awe, e mei di ta hopi bon e ta. E mei di ta da mi energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes. Sigur sigur. Gana di algo nobo e cuaresma aki? Sambuya cu Subway su seafood subs nan nobo. Tres receta inspira p'e sabornan di costa di lama, Crunchy Seafood Bliss, e Chipotle Tuna Crunch y e delicioso Breaded Fish and Ranch Sub. Traha cu Subway su Breaded Fish Nuggets nan nobo. Tres receta nobo na Subway cu ta rock your boat den temporada di cuaresma. Pidi pa bo seafood subs unicamente na Subway. Riba 18 di mart, Kooiman ta selebrá Dia di Himno i Bandera ku un car show, treats, kaha di òrgel i DJ Jeff pa pone bon ambiente. Tambe ku bo kompra di 75 florin òf mas bo ta risibí un tote bag di Mi Dushi Aruba regalo. Tanten ku tin den stock. Entre nuebe ora i mainta pa dos ora i merdia, ban huntu selebrá orguyosamente nos Dia di Himno i Bandera na Kooiman! Luna di mart ta luna di awa. Botito su team di web ta bini mas serka di bo. Risibí asistensia relashoná ku bo konekshon i kuenta di awa, kon pa paga via pay.awe i usa Web Aruba Chat, Webcare i hopi mas. Team di web lo ta na tur MFA i na sentronan di bario Lago Heights i Playa Pabou. Tambe na Kas di Opa i Club Kibrahacha 60 Plus. Pa fecha i orario, bishita medionan sosial di Web Aruba. Luna di maart, luna di awa! Aruba, ban celebra nos Dia di Himno y Bandera hunto cu Su Mahestad Rey Willem Alexander. Nos ta warda bo dilanti Bestuurskantoor for di ocho or di mainta. Djasabra 28 di mart, Aruba ta conoce su festival di mas nobo, Vibra Latina. Regresando Aruba despues di dies aña e iconico Carlos Vives. For di Republica Dominicana sensacion di bachata, Dalvin La Melodia y for di Hulanda pa prome biaha cu su live band, Kev lo ta on stage. Pa tickets check pay.away, Citgo Boulevard, Essoville y online riba vibralatinafestivalaruba.com. Pa mesa 569 3005. Un anochi di ritmo, vibra y momentonan inolvidabel. Sinti e vibra! Vibra Latina Festival djasabra 28 di maart den Harbor Arena. Powered by Aruba Airport Authority, Balashi, Air Century, Renaissance Wind Creek Hotel, Embassy Suites by Hilton, Trip by Wyndham, Eventify y Elite Empire Entertainment. Bin. selebrá nos historia, nos kultura i e energia ku ta uni nos. Bin selebrá Dia di Himno i Bandera ku Chispito. Riba diesocho di mart, di diesunor di mainta pa kuator di atardi, Elmar ta invitá henter komunidat pa un evento di famia na Museum of Industry na San Nicolas pa lansamento di un dokumentario speshal tokante historia di koriente na Aruba i e ròl ku Elmar a hunga den e desaroyo di nos isla. Tambe nos lo lansa e jingle nobo di Chispito hunto ku un show speshal di Kylie ku Katia. Un dia yená ku aktividat pa selebrá sinkuenta aña di nos himno i bandera i kuarenta aña di Status Aparte. Entrada ta kompletamente grátis. Nos ta warda bo na Museum of Industry na San Nicolas. Elmar, redefiniendo energia. Pa mas informashon bishita e página di Facebook di Elmar. Loke ku bo ke, aki na bon tayer sigur bo ta haye. E pueblo a pidi tayer, awel na bon tayer bo ta haye. Bon ton tin bon tayer, bon ton tin bon tayer, nort tin bon tayer, van nort tin bon tayer. Tayer a bon, tayer di kalidat, servisio bon, drenta sali kla. Service bo auto na bon tayer, kambia bo seta na bon tayer, laba bo auto na bon tayer, paga bo lusnan den e dashboard. Bon ton tin bon tayer. Pa Norte bon tayer. Aruba un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke. Un bon siman pa bo. Mi kier a cuminsa mesora cu nos noticiero cordando bo riba Gloria pasobra te momento bo bo bay come na Gloria. Bay PF Chang. Nos adultonan mayor tambe di djaluna pa djabierna ta haya specialnan aya na Gloria te cu cuator. Sí, nan tin bo kosnan nechi nechi pa bo komo adulto mayor. Hiba tambe bo famia bai kome ku bo. Tambe Olive Garden, ah, e tri meat sauce, tur esei tin pa bo aya na Olive Garden. Ah, tremendo. I pa 35 florin ku 86 sen bo ta haye i ta pan, sopi, salada i bo kuminda tambe bo ta haya. Bon prijs, 20 dollar. Bo mesa net bon pa bo kome na Olive Garden. Tambe Let us eat pizza pizza, ice cream, Starbucks ta warda bo. Y mescos tambe mi kier acorda bo mesora ariba e area caminda muchanan por hunga stay and play. Y abo mes por mira bo pelicula tambe aya na Gloria cu ta warda ariba bo. Asina ta pasa na Gloria y bay saborea bo cuminda awe. Taco Bell, soft taco, hard taco. E ta keda na Noord. Si, na Noord por ta e Taco Bell, no? Poco pabou di Caribbean Palm Village. Drive Thru Restaurant tambe mescos ariba Sasaki y e restaurant tambe patras di corte na Kini Kini Building mescos bo ta haye tambe aya na na Santa Cruz bay ta economico son bo come bon paga menos son fast food di mas barato esun di mas dushi ta warda bo Ritz su special ta e merdia bin Ritz bin come Pasa buska bo special traha awor aki fai mainta nan ta habri, Ritz Sabaneta, Ritz Dakota, Ritz LG Smith Boulevard, Ritz Bubali, ku desayuno y awor merdia kuminda kayente. Durante dia, basket, burger Batata, e e supernan ta henter dia, hopi dushi. Urataka Center tin special merdia. Kuminda kayente traha pa bo pasa kome. Si bo no a kushiná, anto bo ta den área di Santa Cruz, hala kita bai Urataka Center bai kome pasobra e kuminda special ta warda bo i tambe nan tin pa bo ademas di bo special nan tin pizza i tambe chicken wings. Figo na Dakota pegá ku Ritz ta habrí te ku oranan di atardi. Esei ta figo ku ta warda bo. Pasa figo un rato, bin buska bo pasta, bo mes ta krea bo mes un pasta aya na figo i te ku anochi nan ta habrí. Pizza tambe nan tin masha dushi mes. Terras Bar and Café t'ei pa bo. Terras Bar and Café ta warda riba bo i e ta keda na Sabaneta sin kor e ta habri awe pa bo yega saborea bo cocktail i bo kuminda i bo drinks te ku oranan di anochi ku dushi musika tambe. Red Fish ta será awe pero mañan nan ta habrí. Nan ta será awe, mañan Red Fish ta habrí, Quality Seafood Restaurant ta warda riba bo. Aroneis den Lifeng, djesun florin ku sinkuenta sen, bo kuminda tei. Saka bo dilanti, for di dies ora i mei kaba e kumindanan tei. Wendy's. Salada, baked potato, galiña hasá, sandwich tan sabroso ta warda bo. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Esei ta Kowloon. Ey, 582 49 50. Yama hasi bo pedido, pasa buska bo kuminda of bin sinta kome bo nasi goreng special den nos dining room. E fried rice sabroso Tur e kumindanan dushi ta warda bo aya na Kowloon. Steak a la parrilla, chicken a la parrilla, nasi goreng special, cut small di beef ku chicken, tur esaki nos tin. Roast chicken Chinese style, Kowloon ta ei pa bo. The Grand Fish, dilanti di Seaport Casino, na Seaport Market Place. Bo yega einan bo ta haya e menu, pero nan tin special merdia. Kuminda, nan ta prepara un special pa bo saboria aya na The Grand Fish. Bo tin tambe appetizer, bo tin surf and turf, lobster ku steak, ku mashed potato, I tambe aros de mariscos, tur e cuminda dushinan ta warda bo na The Grand Fish. Subway, eat fresh, eat healthy. Tur caminda tin un Subway cerca di bo, pa asina bo pasa come saludabel, sea un wrap, sea un salada of un sop cu ta bin den diferente tipo di pan, horna den Subway mes. Café Marily, e cuminda Rubiano, ora bo pasa rotondenan, despues Santananan di Playa, na bo man drechi bo ta haye. Marina Pirata ta habri awe seis or. Bin come, sinta riba e pir, Rondoná di piská den e lamá einan mes. I saboriá bo kuminda, bo five star soup, tremendo sòpi, saboriá bo pita filet ku kalkó riba dje den oyster sauce, esei ta mi preferí, i asina tin hopi kuminda mas ku abo por saboriá na Marina Pirata. Kentucky Fried Chicken, e galiña di mas dushi abo, pa bo chupa bo dede ora bo ta sabori'é. Awoki, ademas di e two piece, three piece, five piece, 15 piece, 21 piece bucket, bo ta haya tambe double down. Ademas di e pan ku galiña, awor bo ta haya double down, na di pan, dos bon pida galiña pa bo, anto bo ta hay'é ku keshi, sous i tambe bacon memey. Kentucky Fried Chicken ta warda bo. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Loto di dia awe ta para na 95,000 florin, ku dos florin bo por gané. E loto sinku, 240,000 florin i ku kuater florin bo por gana e djaranson. Anto mañan djamars bo por gana ku shete florin, 420,000 florin ku e Mini Mega Plus. Hunga bo wega di katochi, hunga bo Lucky Tree, dal e multi extra riba dje, multipliká e premionan ora ku bo gana. Tambe bo por hunga bo Instacash na bo rebendedor preferí bo ta hung'é, bo no mester wara sorteo, e mashin mes ta saka e ganadó. Marichi Printing ta warda riba bo. Marichi Printing, ey ta den e ambiente di temporada di Dia Nacional. E lugar ta druk druk, nan tin nan shirtnan masha bonita mes na Marichi Printing. 586 8989 ta e number di telefon. Tambe Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Awe nan ta será, mañan nan ta habrí pa sirbi e pueblo di Aruba ku un bon desayuno, un bon lunch. Hardcore ta habri sinkor. Sinkor e ta habri. Bo por yega einan te ku dies or di anochi. No molestiá hopi si hasi desòrden pasobra ochor Buchi Kunuku ku Claudius Phillips ta train aya na Hardcore pa bo no stroba nan ku hopi desòrdu. P'esei, bai bo tambe entre sinkor te ku dies or di anochi, bai train na Hardcore, bira miembro awe. Bingo Aruba, djadumingo Un gara total. Hendenan ta hunga bingo. Asi ah, mi a bai bishita mi hendenan aya na na Shaba Pastry. Mi a bai bishita Shaba Pastry. Mi a bai kumpra mi super di mespel. Anto amo haya nan den e. Den e ambiente, den e tenshon, e tabata kasi kasi ganando, mi no sa si el a gana despues, pero bo mes sa, Bingo Aruba ta tur kaminda. Durante ora di trabou, den negoshi, na kas, etc. Den ambiente familiar, tur hende ta hunga Bingo Aruba. Serbes Balashi ta Aruba su serbes, nos serbes nashonal. Serbes Balashi ta pa kòrá e selebrashon di nos Dia Nashonal ta ku Balashi. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfecto pa tur momento ta di Pringles. Tambe corda riba bateria Duracell, e bateria mas usa rond mundo. Unda cu abo yega, den supermercado, cualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina te cuminda pa bo mascota, Friskies ta p'e pushi, Dog Chow p'e cacho, Puppy Chow tambe, y laga bo bo mascota biba bon. Prolift, Prolift, e ta keda den Eagle Bowling su edificio. E tin un showroom pa bo cumpra bo forklifter y bo pallet jack. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita. Testnan di sanger di colesterol pa bo preveni malesanan di curason. Testnan di sushi pa preveni malesanan di tripa. Testnan antigeno prostatico. Testnan di sucu pa preveni diabetes. Esey ta Laboratorio Familiar. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Wind Creek Crystal y Seaport Casino. Tambe corda ariba Molen Ambiente. Si, e ambiente te cu tres or di siman te cu cinco or seis or den fin di siman. Food Fit y Birkenstock ta warda bo. Si, nan ta warda bo ariba LG Smith Boulevard. Tambe corda ariba Backstage Salon. Si, pa bo haci bo manicure y bo pedicure. Ta masha importante. Esey ta Food Fit y Birkenstock y Backstage Salon. Island Finance, bo mester un placa fia den pura? Awel, e prestamo ta warda bo. Pa asina bo haci bo soño bira realidad. Pa bo bay biaha, etc. Busca un prestamo aya na Island Finance cu ta warda ariba bo. Si, bin busca bo prestamo. Nos ta cla pa yuda bo. La bo derna un bo pacus di pueblo. Benchi Pik a yama moe. Ora mi a yama bek, el a sali ke mi ta tey. Te men Benchi Pik ta yen di paña nobo. Pasobra ora ke yama mi, ta paso cargamento nobo a yega y den e celebracion di nos Dia Nacional, e bermuda cu bo cu bo ta buscando pa bo bisti riba e dia special aki pa Aruba, ta na La Moderna bo ta haye. Bin busca bo carson, paña pa mucha, paña pa hende grandi, pa hende homber y pa hende muhe, sapato pa mucha, sapato pa adulto, tur ta warda bo aye na La Moderna y si ta lama bo ke bay, nos tin paña pa bay lama tambe y pa ocasion special, un salimento, un blusa, Nos tin tur kos pa bo aya na La Moderna e Pacus de Pueblo di Aruba. Wing Tun Home Center, muebla bo kas kompleto na Wing Tun. Nos tin tur kos i nos tin layaway plan. Bo por paga poko poko. Bo nos no ta kobra bo interes. Mira e sofa bunita aki. Mira e mesanan pa pone den sala. Mira e kashinan. Mira e kashi di kushina. E bar di kwartstone, marmer, granit. Tur esaki nos tin pa bo aya na Wing Tun Home Center cu ta warda ariba bo. Bishita nos na Wing Tun, nos ta warda bo. Cool Squad na San Nicolas e ta keda. Cool Squad ta keda na San Nicolas, anto nan ta warda bo cu e airco nobo. Biba Aruba Sale. Y e tin wifi tambe caminda fu fe ora bo sali fu e trabou bo ta sende bo airco y cla bo ta y e airco ora bo yega ta friu friu den kamber. Tambe Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba. Wega di catochi di dos, tres y cuater cifra y e premionan bon bon paga. Sorteo di diario y Super Four ta di Bequi Lottery. Cumpra di bo, caminda bo ta mira e logo di Bequil. Candle Oil, e miho azeta, e boter cora, tapa preto. Den tur supermarket bo ta haya e azeta aki. Cumpr'e, e ta miho azeta Pa bo auto, pa bo motor di boto, two stroke, tur esaki ta azetanan gear oil, transmission oil, tur esaki ta e miho azeta di candle oil. Ecotec, Ecotec ta ei pa bo, anto ke baki grandi pa hasi limpiesa rond di kas, barinan pa kas, bakinan residencial y comercial, tur esaki ta bakinan di Ecotec. Asina ta bishita Yama Ecotec awe Mister Bucket pa nan pone un baki pa bo. Alto car tei pa bo ku autonan nobo, autonan four by four, pickupnan double cab, autonan sedan, autonan electrico. Bin seka nos, kumpra bo auto nobo aya na Alto Car. Y Campeon Self Service ta habri, e tin pa bo mulato awe. Ta temporada di cuaresma, bo tin ku probecha buska bo pisca, si no bo ta keda sin pisca. Campeon ta warda bo ke mochi di mulato, mochi di. Pargo, mochi di pargo, piská kòrá di plato tambe tin na Kampion. Tur tin, bin buska di bo. Mochi, ey, bo sa kiko ta dushi, bròder? Si bon purb'é. Mi ta bisa bo pasa kampion busk'é. Mochi di tuna. Hermano, dia bo purba un mochi di tuna, anto bo ta wak kon suabe ta i kon sabroso un mochi tuna ta. Hermano, ta tuna so bo ta keda kome. E koi ta un piská tremendo. Kora bon bo ta e siboyo pika temperá den su bòter, banana pa bo hasa. Kora nan tin frio tambe, frio masha dushi me, kònkòmber chikito. E frio tambe ta ei, frio, frio, frio sabroso. Pan dushi krioyo. Mainta bo ta haya pastechi, kroket, hamburger, hebenè. Tur esei na Kampion. Smart System Security tin e servisio di alarma i kamera di seguridat, smoke detector. Anto tene kuenta ku nos ta monitor e sistema di alarma pa bo i nos ta monitor e sistema di kamera pa bo si bo ta deseá. I nos tin patruya na riba kaya. E kompania aki ta un kompania serio i dunando servisio tremendo i kresiendo tur dia mas i mas. Esei ta Smart System Security. OxyPlus, kuater kapsul pa dia ta rèk bo bida. Bebe OxyPlus tur dia. Botika Dakota bo ta hay'é. E ta bon pa kontrolá bo suku, bo kolesteròl, tur e tipo di di konan ku manera si bo ke si bo no ke haya grip konstant, bebe OxyPlus. E ta yuda bo. Kooiman tambe ta ei pa bo, kora bon, Kooiman ta den un selebrashon kompleto. Dia dieskuater nan ta bai tin un dia speshal kaminda 15% ariba henter henter e negoshi, henter Kooiman. Esei ta ku un ambiente di himno i bandera, sale, anto abo por pasa na Kooiman buska tur loke bo mester pa bo kas. Si bo ta kasi kla ku bo kas anto plaka kaba ku bo, nos tin e K-Finance tambe kaminda nos ta benda bo material i bo ta paga poko poko. Bai Kooiman shete pa shete tur dia, djadumingu nuebe pa dos. E restaurantnan di Wine and Dine ta warda bo. E restaurantnan di Wine and Dine ta warda ariba abo i ta Surfside Beach Bar pa bou di kura di airport, un lugar dushi pa bo dal un drinks i disfruta di e beach. Tambe bo ta haya Ke pasa aki na playa, bo ta haya tambe ku lunch i dinner, nan ta habri awoki pa lunch, bo ta haya Café de Plaza ku tin desayuno, lunch, dinner, den e area di hotel Sopranos atardi pa nochi, un lugar perfecto pa bo bishita, dal un drinks dushi asina aki. Tambe bo ta haya Fishes and More, bo ta haya tambe Tango pa carni, bo ta haya. Salt and pepper, breakfast, lunch, dinner y si bo ka bay bandi lama bo ta haya Hadi Curari cu un tremendo cuminda y tambe Mumba cu tambe tin un tremendo cuminda pa bo. Esey ta restaurante di Wine and Dine. Airtec ta warda riba bo, cora bon, Airtec ta ey pa bo cu airconan nobo nobo, airconan nobo. Na playa ta situa no, 583 9944 Curistraat 2. Yama y nos ta bin deliver e airco pa bo. Bo ta paga e airco ora cu e airco yega, sea cash of swipe. Esey ta Airtec cu su ganga awor aki ariba e marcanan Midea. Apex ta keda na Barcadera. Abo mester cement, bo mester klinkers, pavers, bloki, santo, Yama nos of transa de placa of pasa ka nos paga, nos ta bay hiba e material pa bo. Apex cu un tremendo servicio. Post Aruba NV. Servicio corporativo pa bo compania di courier y di bode. Esey ta di Post Aruba NV. 592 0804 ta e number di telefon. Tambe mi kier acorda bo riba Blossoms Restaurant cu sincor e ta habri y nan tin cumindanan sabroso ta warda ariba bo. Blossoms Restaurant ta keda na South Beach. Nan tin e mesa di teppanyaki, e mesa di teppanyaki ku tambe ta poni i nan kla pa atende abo kushna bo dilanti. Esei ta Blossoms Restaurant, 586 3388. 165 ta e number di forenses. Si abo ta envolvi den un aksidente, yama 165 mesora. Nan ta bin. Nan ta dokumentá aksidente. Nan ta mand'é pa bo seguro ku e informashon i e i tambe e e e potrètnan i i asina e proseso pa drecha ta bai mas rápido danki di e trabou ku nan ta hasi. A to Z Roof and Home Restoration Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, yama A to Z awe. 7 4 1 4 8 10 Trabou di konstrukshon, renobashon, nos por yuda bo kuné. Nos tin un kompania ku ta handle tur e konan aki pa bo, ademas di dak tambe ku nos ta drecha. Atco Heavy Equipment, ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou. Tambe nos ta bende santo, santo, sí, bo mester santo, kalichi mix, unwashed mixed stone, tur esaki, kalichi mix, yega. Yama nos, nos ta bin. Granite stone tambe nos tin. Tur esaki ta materialnan aproba na Aruba pa trabounan ku bo ke hasi. Esei ta Atco Heavy Equipment tine pa bo. Office Systems tin ta un supermerkado di tur kos pa ofisina. Ordeners, pen, potlood, markers, niet machines, tende, you name it. Tur kos pa bo oficina. Bakinan special pa bo file bo konan. Pasa bishita nos un rato. Stekernan ku bo mester, markers ku ta ku bo por kita, bo por gum bek, kita bek. Of tambe bo ta haya esun, esun ku bo ta marker ku ta keda marká, ke men ku no ta kita. I tambe nos tin mobilario. Nos tin un desk ku ta adjustable. Bo ta his'é baha na e altura ku bo ke. Asta si bo ke traha pará, e ta subi. Tambe einan na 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 Office Systems nos tin e stul di sit on this. Stulnan perfekto pa kuida bo lomba. Tur esei nos tin pa bo. Nagico ta sigurá bo vehíkulo, bo propiedat, seguro di entiero, seguro di biahe i tambe seguro di bida. Tur e seguronan aki Nagico tin pa bo. P'esei, tuma kontakto ku Nagico awe pa asina abo tambe zòrg pa abo haya bo seguro kompleto, e pakete ku tambe tantu bo ta deseá. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Nan ta warda bo. Ku ora bo tapa di wiel, nos ta bende bo tapijt. Sí, tapijt nos ta bende bo. Nos ta bende tur kos pa laba outo, e arboròl, kos pa shine e taira, pa kuida bo dashboard, wiper. Nos ta bende taira, bateria, tur kos pa service outo, oil filter, air filter, fuel filter, azeta. Bin un rato. I nos ta bende bo tambe piesa si bo mester. CarQuest ta warda ariba bo. Fast Ticketing Branch, Fast Ticketing Branch, ku ta keda kaminda ta skibí 24/7 of na packages 24/7 pariba di Wendy's Boulevard. Um, nan ta bende bo ticket. Abo ta bai biaha, bo mester ticket, awel e ora ei nos ta bende bo e ticket pa bo bai biaha. Esei ta na Fast Ticketing Branch. Ecogas ta bende bo e bòter di gas chikito. Nos ta keda na Tanki Flip. Ora bo pasa retonde na bo man robes, bo ta haye um, i pasa drive-thru, nos ta saka e bòter bashí, pone e bòter yen pa bo. Tambe, meskos nos por yuda bo ku e. Nos por yuda bo tambe ku loke ta e e na San Nicolas, patras di ex planta di refresco, tambe nos ta bende bo e bòt di gas, mesun stilo tambe, paga drive thru i nos ta saka e bòter bashí i pone e bòter yen pa bo. I atrobe pasa na Kampion, pasobra Kampion ta warda riba bo awor aki, pa asina abo saborea Pasa buska bo bo piská. Nan ta warda bo, sí. E mulatonan tin mochi di tuna ku ta masha dushi me i hopi suave. Bo ta e mochi di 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 pargo, piská korá na mochi, piská korá di plato, tur esaki nos tin pa bo. E Yuca Restaurant ta keda na Havenstraat. Mi kier a invitá bo pasa un rato pasobra ta un Caribbean Seafood Grill. Caribbean Seafood Grill, anto e ta warda riba bo aya na Havenstraat patras di Royal Plaza. Si abo ke come dushi awo merdia, bo ta traha na playa, mi ta invita bo pasa un rato. Keshi yena, stoba, tur esaki nos tin pa bo na Yuca Restaurant, un menu completo y amplio pa e comunidad di Aruba. Nos ta warda bo. Laga nos ranka sali ku algun informashon ku nos ke trese pa e komunidat di Aruba. Awe ta tin hende ku hasi aña no, kon por laga. Belinda Maduro hasi aña den wikènt no. Sí, el hasi aña den wikènt. Un aña, el a bira un aña mas bieu. Belinda Maduro ambo a hasi aña, sí. I nos ke felisit'é ainda awe. Belinda, hopi aña mas di bida. Bo koleganan mi ta spera di Bureau City Inspector a haya trit awe. Mi ta spera ku nan a haya trit awe òf djabièrnè. Pasobra djasabra, nèt e dia, aha, mi ta traha djasabra mi ta kere ku baki den bario. Un pabien Belinda ainda awe, hopi aña mas di bida, pabien di un i tur, famianan etcetera, bo kasá etcetera. Tambe mi bròder a hasi aña ayera, Juan Maduro amo, mi bròder DJ Juan Maduro a hasi aña tambe i. E 30 aña el a hasi, 30 aña. Bo mes sa, pichon pichon e ta. Ta mi brother di pariba e ora ke ta toka den e ku e ku Mike Petronia ta pone ambiente aya na fan. Mi brother Juan Maduro tabata di fiesta. Pues pa bo sa, e ta pabien brother, pabien hopi aña mas di bida. I tambe nos nos amiga e E nos amiga Van Kleef tambe, nos amiga Van Kleef tambe a a hasi tambe ta haciendo ta haciendo aña di servicio no, no ta wega no, kora bon. Cheryl Van Kleef, Cheryl Van Kleef ta haciendo dia diesshete di mart e ta bay hasi cuarenta aña, cuarenta aña di servicio di gobierno y trahando na cuerpo policial di Aruba. E ta hefe awor aki di policiële, policiële bedrijfsvoering distrito 4 na Santa Cruz. Ke men, ya bo sa, e ta bai hasi, e ta bai hasi 40 aña den servisio di gobierno. E ta yong yong ainda si, e ta yong yong. Anto bo mes sa, el a, e no a laga esaki sin mas. El a pasa laga un, un coke nechi asina aki, un quesillo. Anto hasta su fork el a laga. Placemat nobo nobo. Anto un kopa dal e te pet. Sa ku ta bebe te? Completo, completo. Un placemat, un forki, un quesillo, un coke y e kopa dal e te. Ah, completo. Abo me sa. Um, Cheryl, hopi, hopi. Pabien dje awor kaba. Pabien dje awor kaba. Mi sa ku ta bai bira un siman hopi, hopi druk pa loke ta Dia Nacional. Tur hende nan kabes ta pa spera ku nan kòrda riba bo ku bo kuarenta aña, Cheryl. Mi ta spera ku nan kòrda riba bo kuarenta aña pasobra diesshete di mart hopi hende nan kabes ta pa otro kos. ATV dag kaba. Pa ATV dag ku selebrashon ku Dia Nashonal pero abo tin èkstra rason pa selebrá. Kuarenta aña trahando den gobièrnu. Diesshete djamars. Un funshon bunita ku bo tin awor aki den kuerpo polisial. I nos ta desea bo hopi aña mas di trabou. Pasobra mi sa kuantu aña pa bo falta pa bai, pasobra kuarenta aña ta poko hende ta hasié den dins den gobièrnu. Ke men ta pichon pichon pa kumsa traha pa bo hasi kuarenta aña awe, pa bo hasi e kuarenta aña di diesshete di mart den dienst. Un un pabien djawor ki kaba i danki Petrit pasobra Pedro ta kontento pasobra hoy ta bai dal su kesillo, e mi dal mi coke, hasta Godfried a smile di Di orea pa orea ora ku el a haya su treat awe meskos ku nos. Asina ta éksito i tur kos bon. Shore laga mi kuminsá ku algun informashon ku tin pa e komunidat di Aruba pasobra nos a invitá nos amigo Carlos Bermudez, e hòmber e hòmber di nòrt aki, pasobra Buguruy. e hòmber di Buguruy, e hòmber di nòrt, pasobra e tin e tin algun informashon pasobra nos ke wak si nos ke wak si el a follow up ariba loke no, porque men preach kon ta? Hasi loke bo ta prediká. Ke men make what you Practice, preach. practice what you preach. Ok, dale enton. Esei mete, anto e ora ei mi kier a bisa bo ku nos a invit'é awe pasobra tin algun tema di interes. Un di nan pa mi ku ta di interes ta e asuntu di e transporte públiko den forma ilegal. Awor ki riba retnan sosial bo ta haya tur hende ta promove vooral esnan ku ta di abla spañó biba na Aruba ta hasi transporte ilegal, pirateria kompleto. Enton nan tin bèrgwensa no. Nan ta nan no tin seguro pa nan outo, nan no tin ko, pero nan ta pone howon manera nada un pasa, anto nan ta djis pone ku nan ta transportá En nan ta pone nan number, nan no ta geven dem, no wara esei. E otronan bieu si. Um, em, pasobra mi no sa si ta, si ta taxista meta. I, i den e caso aki bo ta haya, um, nan ta gewoon expone riba rednan social un cantidad di number, nos ta hiba bo, nos ta busca bo, gewoon duna servicio di transporte Via publico WhatsApp. via WhatsApp, tu manera. I tambe nos ke papia kuné Kon a para? Ba tira un bluff, yena bo sapato pata pati santo riba beach, bou dje palapanan, pero te unda ku a yega. Papia ku nos pasobra ainda tin reclamo ta drenta, aunke Den awor fin di ki. siman atrobe ainda. Si atrobe? Atrobe, hende lokal a bai, nan kore ku nan, dus e e pa un of otro motibo sea e hotelnan no ta komprondé òf esnan ku ta traha riba beach no ta komprondé, pero tin hopi hende a disidí di di krak, si bo a usa e palabra ei, E beach di Aruba hacié di nan, anto cobra riba dje. Anto e pais Aruba no ta haña nada. Un precario paga seishent, sheshent florin pa aña, anto tin hende ta huur palapa pa sinkoshen, seishent dollar pa dia. Anto of traha hopi sèn riba e palapa. Anto einan tin un discusion awoki, un discusion cu berdad a crece e ultimo lunanan despues cu a nota un crecemento enorme di vacation rentals. Antes ta tin e fenomeno aki pero e ta pasa masha poco y ta mas bien cu local. Un local ta bay pero door cu nos a caba di legalisa hopi hende tambe na Aruba tin hopi local nobo of yama nan Rubiano nobo. Anto nan no conoce e costumber ke men nan di ah wak un Hyatt hotel of un Marriott of un Ritz Carlton mi ta bay mi ta bay baha bay beach y nan cu mi jug cu mi speaker anto Normal e lokalnan semper a bai Tres Trapi, Eagle Beach, otro kaminda. Bo ta bai hotel zomaar. A no ser ku tin un famia ke ta di den of anteori bo ta haña un konfrontashon. I bo ta haña hendenan ku a traha yen, a permití yen di kondominium. hotel na mes na otro banda di caminda na Eagle Beach tras tras di Pova Club tur di tras un dia keiro di tras bo ta mira cuando proyecto di condominio tin cu bo no sa nan nomber mes anto e hende ni ta sali y ta bay beach hendenan cu tin Airbnb den nort tur caminda bo ta haya nan ta lastra cu nan stoel Nan stoel riba nan lomba nan stoel ta manera riba nan rugtas anto nan ta lastra nan dje cu wiel y bo Y bo bostra I nan ta bai beach. I nan e prome beach nan yega nan a para nan un palapa of no i nan nan a ankra i awor ta bira e ta bira overcrowded. Mi no ta kere ke ta un problema ku nos no por solushoná pero nos tin ku bin huntu i yega na algu. Ami tabata pensa i ta djis un idea di mi ku si nos traha huntu nos ta solushoná tur e asuntunan aki pasobra un di esnan ku ta trese hopi turista ku no tin kamber, por ehèmpel, ta krusero. Awo, bo sa ku djaluna òf djamars Mark Figaroa tin tres, kuater barko aden ke tin diesinku pa dieseis mil turista di kual bo ta pensa ku un tanto porsentahe, tanto mil di nan ya tin kontrakto ku De Pan Tours, ku Fafoti Tours, ku kualkier tipo di tour òf taksistanan pa nan bai keiru i pa nan bai beach. Anto e ora regl'é adelantá no. Un yamada bo ta hasi na AHATA, bo ta bisa Tisa, check kua hotel su su estadia, su su okupashon ta bou. Nan ta bisa bo sa, awe Holiday Inn ta na 50%. Awel ban koi mitad di e turistanan aki di krusero baha nan ban di Holiday Inn. Awe tin tres no? Paso e ora bo ta bo ta bai un kaminda ku ta bashí. Tende, awe tin tres barko, Tur dia mañan tin. tin tres barko, djaranson tin dos. Anto e dos di mañan, ora mi papia ku mi amigunan di Circo Boulevard ta bisa mi, E tresnan aki, e tresnan aki ta suave, suave, pero ora e dosnan di Carnival yega. Ta bon. Nan ta plama, nan ta plama riba kaya. Carnival ku Royal Caribbean parse nan ta laga hopi sèn atras. Pero eri bo ta bo ta adelantá bo papia ku marka ta bisa oke eri mi ta hiba tal kaminda òf ban pone Eagle Beach pa ko, ban pone Tres Trapi, ban ban hiba nan Pos Chikit. Hasi un manera ku nos ta regl'é. Pero si kada ken ku tin un tour ta yega ku tantu UTV ki awor poko dia mi ta topa awor bròmer. E taira hantu sina kita kore un trai otro mei kaminda, paralisá ful e tráfiko me un ko, nan ta para na rotonde. Sin number, sin number. Sin number, mi sa sin seguro pero. I awor ta pió, pasobra awor ki nan a kumsa, nan a kumsa ku un kompania di step, awor ki tin tres kompania di step. Tur ta bentá tur kaminda, Bentá, gespan. kanti kaminda. Awor a bira un free for all i aparentemente gobièrnu so ta siego. No ta mir'é. Niun hende ta mir'é i nan ta duna mas kompania negoshi, mas mas prekario pa nan por para tur e rotzoinan aki i awor ki bo por kana mas riba e kaminda, bo por kana riba sera, nan ta benta nan den porta di tur hotel, bo ta haya awor ki no ta solamente tres kompania di step, nan tin kompania tambe di bisikleta eléktriko i awor ki bo a kuminsá mira scooter eléktriko pará tambe un kandidat di nan, bo a mira un ta benta te banda di Palm Beach aya, leu aya. Yegando, yegando CMB, imagina bo, patras di local store bo mira un un di nan para awe, un dje scooter nei, pasobra por ta te nan el a yega, pasobra bo tin un limit, pasobra bo ta pa e zona di hotel. Awo, e bon cos ta Speed cu tin un demanda, tin un demanda. Awo ora cu tin un demanda nos tin cu trata cu e demanda. Anto nos tin cu wak, por ehempel, ora nan a traha Linear Park y nan a traha diferente di e e caminda grandi Waterfalls Boulevard, nan a traha espacio pa hende cana. Awo bo tin cu regl'é no, por ta bo tin mas hancho, esaki ta pa hende cana, esaki ta pa bicicleta. Anto bo tin cu regla unda bicicleta ta cruza, unda hende ta cruza. Anto e ora por ehempel dilanti hotel, si boso nan ke sigui parti scooter, vergunning, e-bike, bicicleta, cu te las un co, un e hende ki ta coriendo cu bais, m'a pasa dilanti hotel poco dia nochi, zigzag meimei di otro, Poko tempu i kaba nan yòp un. Dios spar nos. Nan ta hasié, nan ta hasié ku e kota tambe, ku e, ku e, Sin e, e lus. step, e step ku tin. Nan ta poni ku e, e bisikleta, e step no mag kore riba kaminda. E tin ku kore riba e, e, e rijba, e, e fietsband, e pad den, pero e pad ta pa hende kana. Ke men ora ta ideanan ku, wak, si tin demanda, ora krea infrastruktura, pero nos no por krea un wild west na Aruba manera esei. Ke e reglanan no ta bon, pero nos a invita awe E señor Bermudez, Bermudez conoce e materia di asunto di transporte publico, den campaña el a papia hopi riba dje, dus no awor cu el a den parlamento so, adelanta el a bin cu diferente ideanan y awor cu e ta sostene gobierno aki ta momento pa bo pone bo ideanan den ehecucion, manera Speed a bisa, practice what you preach. Kico nos por spera di bo? Con a bay? Ban cuminsa un rato riba transporte. E kehonan aki di taxista ta yega na bo? Speed Patrick, promer kos un felis siman pa bosonan, un felis atari pa bosonan i pa boso fiel siguidornan. Patrick si, e ta asina ku varios taksista ta aserká mi persona, hopi biaha ku nan ideanan basá pa kos por mehorá i tambe ku preokupashon. Anto ideanan semper ta mas ku wèlkòm, pero ami ta gusta e preokupashonnan. Pakiko? Pasobra esei ta duna bo un señal ku tin algu ku no ta andando bon. Bosnan a toka un par di punto sumamente importante kaba. Taxi pirata. Nos tin ku sali for e punto di bista ku tur hende tin derecho pa gana nan pan, pero riba e pais aki nos tin reglanan, nos tin leinan, nos tin leinan ku bo mester kumpli kuné. Bo no por brinda servisio di transporte públiko si bo no tin e pèrmit, e vergunning pa bo por hasi hasi esaki. Pasobra bo tin esnan ku si tin e vergunning, nos bisa laga nos mantén un rato na e taxinan, pasobra bo tin e T, e O i e autobusnan tambe, pero nos mantén un rato riba e taxinan. Nan tin nan vergunning ku nan tin ku kumpli kuné. Anto e ora nan ta sinti ku e fonan tin un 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 fenomeno ku ta lantando ku ta bira un esho pa nan, pasobra Nan ta hayando konkurensia inhustu, pasobra anan sí tin ku kana manera ku nan ta bisa mi, ta nan palabra, ku tin biaha nan tin ku kana nan kaminda di krus pa nan por haya e vergunning, pa nan por verleng nan vergunning. Tin biaha ku ora nan mester di hulpchauffeur, e kos ei tambe ta un un proyekto bo por bisa ke ta bira, pasobra bo mester involukrá DTP aden i bo mester involukrá DIMP tambe aden. I ora ku bo bin bèk di fakansi òf si bo bai pa e eksterior pa asuntu médiko, bo tin ku bin bèk, bolbe bai demp, regla ku e e number ta kambia. Bo sa e kosnan ki ta problemanan ku nos tin ku tèkel. Nos tin ku tèkel i mi ta kere ami mes ta sinti ku a yega momento ku nos ta bisa oke minister di transporte mester pone un tiki mas atenshon na e asuntunan aki. Pasobra nos no por laga un free for all efonan. Awor mi ta comprende pa bo por tackle nan bo mester di personal. Y loke e taxistanan ta bisa mi cu ta por ehempel ora cu nan bin cu un keho di esnan cu ta laga nos yama nan taxi pirata pasobra nan ta pone tur cos online manera cu boso nan a menciona ey. Anto nan ta bay DTP pa entrega un keho, DTP ta bisa nan boso kico bo tin cu bay KPA, bo tin cu bay meld na polis. Ora ku nan bai polis, polis ta bisa boso kiko esaki ta algu di transporte públiko, bo tin ku bai DTP. Osea nan ta manda nan di kashi pa muraya manera ku ku nos ta bisa. Anto p'esei últimamente mi a hasi algun pregunta na minister di transporte señor Arthur Dowers kaminda ku mi a planta e pensamentu di bin ku un task force. Bin ku un task force kaminda bo ta form'é dor di empleadonan di DIMP, empleadonan di DTP i empleadonan di KPA. Anto den kasonan ku bo ta bisa tin algu ku mester haya su atenshon, anto e ora e task force aki mester bai take care di dje. Anto bo no tin ku bai wak e ora unda bo ta bai saka personal pa pa bai atendé ku asuntu aki, pasobra bo tin e task force spesialmente pa atendé ku e asuntunan aki. Esaki ta un pensamentu pasobra loke bo a trese dilanti no, yo mi ta Patrick a menshoné, kaminda bo kier solushon anto bo ta traha huntu bo ta yega na solushon. Anto ami ta boga pa ban traha huntu, ban sinta huntu bisa bo sa kiko nos sa ku esaki ta un problema, anto ban wak kiko ta e stapnan pa nos por tackle e problema aki pasobra nos no por keda asina aki. Nos tin ku duna un señal efona na nos bishitantenan ku ku ta hopi, ku nos tin ku mustra nan ku e pais aki ta un pais sigur, sigur riba kaya, pero sigur tambe den transporte. Unda bes bo subi un taxi, bo sa ku bo ta safe pasobra e taxi tin su vergunning, nan tin nan maneranan ku nan tin ku atendé ku nos turistanan i i bo ta mira ku nos ta duna un bon servisio, nos ta dunando un super bon servisio na nos bishitantenan. Anto e kos ei nos no por pèrdè for di bista. Nos por a tende últimamente tambe un turista ku a wòrdu yudá dor di un taksi ku ku el a laga su kartera afó ku al final el a bin haya su kartera bèk sin falta ningun dòler. Esaki ta nos hendenan, nos hendenan humilde, nos hendenan sinsero, nos hendenan ku ta duna e servisio profeshonal i ta zòrg pa e nivel ei keda. O sea, o mas bira mas. Pero nos no por ta den un situacion caminda bo ta bisa e nivel aki ta bay baha. Pasobra awe mañan ken cu ta ta coge un auto, haci kico ta, anto bon sa nunca kico por bay robes. Anto nos no mester warda te ora algo bay robes pa ora nos bisa boso kico ban wak con nos ta fix e asunto aki. Osea mi ta pidi minister di Husticia manera cu mi a hacié den e carta cu mi a mandele pa please pensa ariba e task force aki. E no mester na necesario un task force pero ami kier mira solucion. Yam'é task force, yam'é un grupo di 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 hendenan force, dun'é whatever name, ami ta solucion mi kier. Pasobra caminda cu tin problema, nos tin cu soluciona. Anto hopi biaha nos ta gusta tapa wowo, anto haci manera un cos nos no a mira e problemanan aki. Pero esaki no ta e manera cu nos mester proceder. Bo ta tin contacto cu Minister Dowers riba e topico aki? Si, m'a bisa Minister Dowers cu cu mi ta bay hacié algun pregunta tambe, pasobra m'a bis'é cu mi ta mira e fonan cu bo sa tin hopi, hopi malcontento. Anto e malcontento aki, bo sa, si bo lag'é dura un periodo, bo sa cu e cos ki ta bira un frustracion. Anto ora ke bira un frustracion, E kos ki ta bai eskalá. Anto mi a bisa Minister Dowers ku ami ta bai hasié algun pregunta pasobra mi a kuminsá figure out promé kiko ta pasando eksaktamente, papia ku mas mas taksista pa mi haya mas informashon, pa mi por hasié e preguntanan a base di e sentimentunan ku ta biba bou di nos taksistanan. Pasobra mi ta sinti ku e e e mi no sa si DTP falta trahadó òf falta hende ku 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 outoridat pa aktua, pasobra esei tambe ta un otro asuntu. Bo mester por bo mester por skribi un proces verbal si bo mira ku un hende ta ta kore taxi pirata por ehèmpel. E i mi i asta mi no sa si un hende ku ta kore taxi pirata ta kai bou di DTP òf bou di KPA. Pa mi segun un tempu KPA tabata handle asuntu nei pasobra E hende no ta forma parti di transporte públiko. DTP hopi bia ta aktua kontra esnan ku tin un permiso pa pa ta forma parti di transporte públiko, pero si un hende pa un of otro motibu disidí ku awe mi a lanta Patrick Transport, anto mi outo a number mi ta bin buska bo, kobra bo dies dies sinku florin, baha binan, buska bo bèk, hiba bo trabou, aparentemente e e tin te maken tambe ku e servisio di transporte públiko di Aruba ku no semper ta asina efisiente, bus etcetera, ku hopi hende foral Manera si ta bisa esunnan latino ku ta trabou den hotel etcetera nan tin famia nan tin hende pa bin buska nan. Anto nan ta bai riba Facebook vraag en aanbod nan ta mira ken tin un negoshi pa pa bin buska pa baha anto asina nan ta yega nan trabou i despues bai kas. Ta un idea kisas pa e mundo di taxinan legal pensa riba prijsnan special pa lokal mi pensa hardop of of busnan di di autobusnan di kore te te cierto ora pasobra tin un crowd. Pero esaki tampoco no por. Sí. Cada quien ta lanta un negoshi, mañan cos pasa, bo ni seguro, rip off turista, nos mester pensa riba tur esei. Exactamente. Peter, riba asunto di bus, mi ker a bin un rato, aki rato bek, pero um, sí, ta asina. Um, esei ta un pregunta tambe ku mi a hasi na minister, si um, DTP um, falta di kapasidat personal. Pasobra um, nos sa ku hopi departamento di gobierno um, falta kapasidat, nan tin tekort na mankracht, meneer nan ta bisa, pero um, Tur e kosnan ki nos mester trese nan dilanti. Anto si bo tin un tekort bo mester bai kuminsá buska. Nos no por keda ku problema anto semper ta tekort ta mankracht, tekort ta mankracht. Mi ta bai bisa esaki, nos sa ku asuntu di di Rijkswet Hoffa ta pará ku e personeelskosten di departamento di gobièrnu no por pasa 10% di e bruto binnenlands product. Awoki nos ta bou di dje. Mi pregunta na minister ta si nan a hasi e ehersisio kaba pa mira kuantu personal ekstra por wòrdu tumá pa nos por keda den e normanan ei, anto ban kumsa move. Ban kumsa wak kua departamento mester kiko, anto ban buska e hendenan pasobra atrobe nos no por keda kada bes bisa boso kiko un tekort ta mankracht, tekort ta mankracht, anto ke men e problema e ta keda einan, niun hende no ta wòri kuné mas pasobra kiko bo puntra dikon nos ta bai solushoná, no nos no por pasobra tekort ta mankracht. E kosnan aki nos mester kaba ku nan, nos mester zòrg pa e servisionan wòrdu duná na un manera optimal. Anto, no ta tur ora nos ta haya hende fásil, pero nos mester buska hende sí pa nos por haya den dienst. Anto, ora ku nos haya hende, nos ta lei nan òp pa nos por bisa, boso kiko esaki ta un ménos, un esho ménos den e, den, den, den nos sistema. One down. One down, sí. Awor a menshoná e, e tópiko di bus, no Patrick, esei, esei ta sumamente importante, esei ta un punto ku mi tambe ta bai touch. Ma kuminsá kaba puntra minister, Ki dia e ta bai sana e situacion na Arubus? Pasobra Arubus a bai laga mi ke men bou di gobierno anterior un debe di diesnuebe miyon. Awor, nos tin ku hasi algo kuné. Nos tin ku hasi algu kuné pasobra e servisio di Arubus tampoko no ta optimal. Gabinete avp Futuro a pone den nan plan di gobernashon binti binti sinku, binti binti ocho a pone ku nan ta bai pone atenshon na transporte di nos hendenan kaminda ku nan lo bai wak si nan por trese mas ruta, ruta den bario. A pa bo yuda esnan den bario ku ke yega nan trabou ku nan no tin ku kana un pida largo pa no ku nan yega na e bushalte. Anto por sierto bushalte tur kibrá tambe. Esei tambe mi a atendé minister riba dje. Ami ke sa ki dia bushaltenan nobo ta yega i bushaltenan ta wòrdu poní. Mi a komprendé ku minister e ta den proseso. I mi ta spera ku pronto pueblo por tende ku e bushaltenan a yega. Mi no sa kuantu nan ta bai ta eksaktamente, pero at least nos a kuminsá move riba esei i si nos ta mira ku ta bon bushalte, e ora mi ta urgi minister pa no pèrdè muchu tempu pa sigui pa e next batch, pasobra ta hopi bushalte ta den un situashon deplorabel kinan. Pero bin bek riba transporte, si mi kier a comparti esaki. Mi a haya recientemente un un amigo di mi di Macuarima cu a menciona cu e tabata den un bus, anto ni e belnan di e bus no ta funciona. Jesus. Si, anto ora... Ta fluit, bo tin cu fluit e para? Fluit. Anto ora bo bo bis'é para, anto e no tende bo, anto bo dal un grito un tiki mas duro, para! E e chauffeur ke halsa voz, e ke rabia, pasobra como si fuera bo ta grit'é. Ke men einan bo ta mira con Un bel simpel ta trece frustracion. Anto e tipo di cos nos mester stop. Nos mester bisa boso kiko ban atende cu kiko e ta. Cuanto bus nos tin? Cuanto bel no ta traha? Cuanto e coy ta costa? Minister, con bo por yuda nos cu esaki? Pero nos mester move. Nos no por laga e cosnan ki bira un frustracion pasobra awe mañan bo ta haya un hende cu a grita para anto e chauffeur di bus ta halsa bos cune anto por ta un dos aden anto a ta bringamento riba bus kinan. Ta cos cu nos ke evita. Bo mende, pero anto ta kosnan chikito, pero, pero bo ta sinti e frustrashon den e pueblo ku djis pa un simpel bèl. Anto, Sí, ta bai. sí, así, anto banda di esei, manera mi a bisa kaba, e atenshon pa e busnan den bario, kual mi ta haya sumamente importante pasobra e e kos ei lo bai yuda Pero, pero tampoco tremendamente. bo scoreunion reunion ku Arubus i wak kiko ta e motibo ku nan no ta bai den bario. Korekto, Speed, esei ta e riba planning, esei ta e next step pa mi. Por ta no tin, no tin, no tin ko, no tin, bo mester na Aruba tur hende di auto, no? Esei tambe. Pero Sí. por ta tin un, no tin demanda asina grandi. E autobus ta take care di dje y tin bia bo ta tambe autobus ta kore dilanti e bus grandi y nan ta manka nan, ta piki nan prome ku nan. Ja. Tur e kore ta competencia tin, no? No, korekto, pero manera bo bisa, manera Patrick a bisa wor, wak, kaminda nos ke solushon nos tin ku uni. Anto nos por djis uni nos tin ku papia. Anto manera bo bisa, Arubus ta bon pa nos trese aden, nos ta trese gobierno tambe aden, pasobra den nan programa di gobernacion ta poni cu nan ta bay pone atencion na na e transporte publico pa loke ta trata e busnan, ke men lo ta bon pa nos bin hunto anto pa wak kico exactamente ta e hecho manera cu bo a menciona, anto con nos ta bay con nos ta bay resolve esaki. Pasobra pueblo tambe mester ta consciente no cu no ta tur problema nos por soluciona no, nos por no pasobra nos rubianonan di bia nos ta gusta pa bus piki nos dilanti por di cas, anto esey tampoco no por ta e caso. Cana un tiki tambe ta saludabel. Cana ta sigur, sangre ta circula. Pero e servicionan aki ta na bo te na por di bo cas, wak nan, wak esun ki, esun e ultimo, e ultimo cu a manda, esun cu cu nan a manda, cu cos a manda. Check pa mi. Wak un koki, wak un koki, wak un koki, brother, wak koki. Kon? Transporte y delivery. 5, 6, 8, 6, 5. Aire acondicionado, wifi a bordo, confiabel y puntual. Seguro, cómodo, rápido, tu mejor opción de transporte. Ey, ey, Awo, trae mi tu así. sabo, DTP, ni polis, no bai koki. Anto, ora, bo bisa, bo ta bai DTP, so, no, no pasa nada. Polis, bai polis, polis, no, no pasa nada. Transporte público. Anto, ora, Exacto. fiesta ta sigui, nan ta haci kinan ke. Anto, Te dia algo mester bai robes. Sí, anto esei, esei manera ku boso a menshoná kaba, nos mester, nos mester bin bèk ta bisa boso kiko, pakiko e no ta wòrdu atendí. Patrick a bisa awor korektamente ku e transporte ilegalnan ki taxi pirata no direktamente nan ta kai bou di transporte públiko, pasobra bèrdat nan no ta registrá niun kaminda. Pero algo no ta bayendo bon, bo ta brindando un servisio ku bo no tin vergunning p'e. Anto ora mi ta kere Ta momento ku KPA mester por aktua tambe. Pero KPA ta bisa no, pero ami son ta besi pasobra e tin algu djaber tok ku transporte públiko. Anto e ora e tin nan ta mi ke men. Nos ta yega den un sírkulo visual ku nos ta bisa nos E ta yun tin solushon. mama. No, e tin yu, e tin mama, korekto. P'esei mi a bisa, ma stel voor na minister, pone nan huntu. Pone KPA ku DTP ku DEMP huntu. DEMP por bisa bo ta ken ta e doño di e outo ei pasobra e por wak su su kentekennummer. E ta bisa bo no esaki ta Wancho. Anto Wancho ta biba na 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 bon na Bucuruy bon ta haya hendenan aki. Pero ta. Pero e ta biba na na tal i tal adres, anto e ora nos por kumsa aktua pasobra e e bo tin ku traha un doshé, ta loke ami ta pensa no, bo por traha un doshé, bo no ta yega bisa e gai aki di biaha, pasobra e gai ta bisa no koe pa chansa mi a pone. No, bo mester traha un doshé pa mira ku berdaderamente e ta brinda e servisio i bo ta mir'é riba kaya ta dunando e servisio, anto einan ta kaminda nos ta yega na DTP bek, ku DTP mester tin e personalnan pa traha e doshé, bo sa, traha e verbalnan, anto entregá esaki na polis, anto laga polis huntu ku minister disidí kiko nos ta bai hasi ku e tipo di fenómenonan aki. I e taksistanan tambe mester uni mas pasobra nan ta pleita ku otro, despues nan ta pleita pasobra esun ta hasi ku e sapo, ta wak esun a lanta tanto, E su auto ta chikito, e no kier bai den un auto tiki mas grandi, den un van of algo, e ta bira yama DTP, etcetera. Anto mientras ku bosnan ta breita ku otro asina aki, e ounan ta lanta tur ko bai kuné bos dilanti, despues bosnan ta sigui bringa ku otro. Anto i awor ku mi ta yando keho tambe ku Tin cierto horario, laat di anochi, tin biaha no tin suficiente taxi. Exacto. Ta hende ku ta traha na hotel ta bisa no tin suficiente taxi. Anto poko dia ei un taxista bisa mi, si, pero nos ta traha den dia pasobra nos tin famia, nos tin kiko, pasobra nos traha den dia. Wèl e ora bo su traha den dia, anto e ora no yora ora ku outo a pasa raspa anochi. Bo komprende? No yora pasobra nos tin famia, si ta bon, pero mester tin taxi tur ora. Tur ora mester tin taxi available. Ta poco hende ta traha marduga. Taxi 270 ta un di nan. Esey ta semper su bida el a traha marduga. Su auto fini, transporta, esey esey. Mi ta mira mi amigo Harry Franca tambe ta traha tin bia te marduga. Haya turista ke koni. Oh, bo tin un vuelo dies ora e nochi di Copa, no, di Panama. Ah, Ta bin yen brasilero, argentino, ke men tin buelo ta yega lat. Tin otro buelo tambe ta yega nuebe or di anochi, segun mi. Taxinan ku ta traha mardugá, bo por konta nan riba bo ded, riba bo man. Speed, esei ta un punto sumamente importante. Manera, wak, ami ta sinti ki mi ta traha. Bo ta yuda, bo ta mira tin frustrashon, bo di taxinan, nos papia un rato di e prijslijst, ku mi ta sali, mi ta kuestioná minister, bo sa, bo ta sinti papia ki dia e kos ta bini na vigor. Taxi bou di otro manera ku bo a menshoná esei ta un realidat. Nan ta pleita ku otro kaminda ku bo mester tin union, bo mester tin trankilidat. Tur kos ta bai, bo sa ku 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 stap pa stap tur kos ta bai dilanti. Pero bo sa hopi bia bo ta haya hendenan ku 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 pleita ta un di e promé kosnan ku nan ta ku nan ta pensa en bes di bo sa ku ban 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 tin union. Anochi e kos ta un esho, e kos ta un esho. Den parlamento minister a laga sa ku e ta bai hasi un analisis pa wak si überhaupt mester mas taxi, pero ami ta kere ta un kos ku nos mester sinta pensa atrobe kon nos ki vergunning nos ta bai duna. Pasobra mi por komprende esnan di edat halto por ta ta bisa boso aki mi ta traha den dia, anochi ta kai mi duru, pero bo tin un poko mucha yong awendia ku nos ta bisa ta kibra heru ku man. Pero nan tambe ke traha den dia pa anochi sali bo sa aki aya, bo sa dal dos drinks, enjoy e bida. Pero lo ta bon pa bo sa pa tin koperashon ku nan ta bisa bo aki ok nos ta duna e grandinan bo sa den dia, anto nos tambe ta traha un par di dia pero anochi tambe nos ta sali un rato pa nos duna servisio. Pasobra al final nos mester keda duna e servisio. No por ta asina ku bo ta para dilanti un restaurante anto bo mester bai bo hotel anto no tin taxi. Anto ora bo ta haya ken ku ta ta pasa na nan ku nos a kaba mira wori bisa no ami ta dam un lift di ba bo ta Anto tin wifi den auto. Exactamente. Anto e e bo sa anto despues bo ta haya taxi nan ta keda bisa bo no pero taxi pirata no taxi pirata pakiko pero bo mes ta duna nan espacio tambe pa nan tei. I nan ta wak ken ta nan si nan mes un kolega nan ta lanta seis shete ocho hende ruman abosnan p'esei pakiko bo ta kere tin tanto ou awe pasobra Bosonan no ke koperá pa lanta. Tin hopi turista ta bin dos, tres. Nan por bai den taxi chikitu. Pero tin turista ta bin den famia. Anto e ora ei, pakiko ta problema si bosnan ta laga un ou kome dies hende bos dilanti bai kuné den un solo outo? Anto bosnan mes no por haya e trip ei dor di evitá pleitamento, laga bo kolega taxi lanta su dies hendenan. E tin e seguro, e tin e asiento, e por bai kuné. Dikon bo no por pakiko bo tin ku bai kore hasi koi koi sapo bai yama DTP etcetera bo abo abo no por lant'é den bo outo di kuater hende den bo karioka di kuater hende e por lanta dies den su ven bo ta bira bo ta yama ko awo bo ta yama p'e. Ok, ta bin un oa lant'é, ni abo ni e. Siendo ku abo bo wara bo trip, despues bo ta haña un trip di tres hende, un pareha ka yega, ta kohe bo outo òf un hende, ka yega un turista, a kohe outo bai, bo outo bai kuné. A bai den bo taxi. Anto, p'esei, wak, Si bo wak ku tin mas ou, ta pasobra tin mas servisio. Anto e ora ei yuda bosnan tin ku bringa huntu pa oumentá e kantidat di pasahero den e taksi. Pasobra si no, bosnan ta keda bringa otro ku, no sinku, no no, no mas ku shete, no sinku, sinku, no kuater, tres. Sigui bringa, e ou ta pasa, e ta komé i e ta bai kuné. He, nos mester tin union en todo caso. Nos mester zorg pa e transporte publico, sea taxi, autobus, T, O, cu tur hende por tin e espacio pa nan por haci nan trabou, pa nan por pone pan ariba mesa. Anto, berdad e pleitamento entre un cu otro nos mester haci esai menos pasobra nos mester corda cu nos tin cu keda duna e mihor servicio. Anto papiando di pleitamento nos sa cu ultimamente tambe ta tin un bringamento bou di tour operators nan. Anto esey tambe m'a atende Minister Dowers cune, m'a haci e pregunta kico ta bay pasa, kico ta e sanccionnan cu ta wordo tuma. Anto si e ta pensa tambe si e sanccionnan cu ta bay wordo tuma si esey ta suficiente pa evita cu tipo di Fenomenonan aki ta bolbe bolbe tuma luga pasobra e kos aki ta un maos bista, nos niun por asepta esaki, nos por komprende ku tin diferensia di opinion, pero pakiko mester pone sla den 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 body di otro na modo di bisa, pasobra hopi bia bo ta bisa hablando se entiende. Anto ban sinta papia, wak kiko ta esho, si tin algo esho ku bo no a gusta kiko bo kompañero a hasi, bo tin DTP pa bo bai seka nan anto hasi e bo prekupashon bekend. Señor Bermudez, nos ta bay keda pendiente, duna nos un update den dia nos dilanti kiko ta si bosnan ta bay tog pidi e gobierno bin tuma un duna un standpunt ariba loke ta duna un punto final ariba e asunto di ko yama nan den parlamento atende ku nan ariba e asunto di di e kon ta yama e asunto Palapa. di palapa, e beach etcetera etcetera. Pasobra mi ta kere si bo stan pone un un maneho, un ko, e ora ei tur hende sa kiko ta i tur hende mester adapta su mes na e maneho ei. Bo komprende? Sigur, Pasobra sigur. mi a mira para ku ayera tin un video na Eagle Beach, wak esun di Eagle, na Eagle, den e area di Eagle, Divi etcetera, tin un preshon grandi riba nos beachnan i Manera Patrick a bisa, e autonan, e vehículonan, e Airbnb-nan ta, nan ta hür, e V-wagen ta biba bon. Tur e kompania di hür ta biba bon. Nan ta haya e, e, bo ta bai ku e auto, bo ta keda na bo Airbnb i bo ta haya nan despues wak kos aki. Wak kon e auto aki ta para, no? Esaki ta dilanti Divi. Pasobra nan ta bai beach. Esaki nan ta turista ku ta keda na hotel. Pasobra e hotel tin su parking lot. Esaki ta ayera. Ayera nan. Rant, rant. Banda, banda. Riba kaminda. Gewoon riba kaminda. I mi ta mira polis ta pasa pero niun ta hasi nada. Ke men esaki te. Esaki ta e preshon ku tin. Wak ku nan ta wak wak esaki ta hende di Airbnb wak nan bai nan outo nan para e ta koi su su e ta bai ku su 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 stul por ta ta keda na nort ta keda na Santa Cruz den un Airbnb turista ta i ora kaba e ta bin bo ta mira kon I m'a hasta bisa lokal m'a bisa señor turista. Bermudez tambe e e tin un fenomeno di Lo kos riba Airbnb mitad ta riba kaminda no. Airbnb ta hür outo den e deal ku a number. Kese tambe mester wak. Esei ta, Patrick Smith, hopi punto tin ku nos tin ku bai atendé kuné. Anto den transporte mes tin hopi punto, pero nan lo ta haya nan atenshon. Pasobra manera mi ta bisa e kos nan mester kana smooth, kos nan mester kana na un manera, un manera legal. Pasobra e nos tin ku stòp e fenomeno aki di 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 free for all. Pasobra te ainda nos no tende nada ku a bai robes, pero si nos sigui asina mi ta sigur ku algu lo bai robes, anto e ora nos ta bai lamentá. Ke men mihó pa nos aktua awo. Mi ta kita un par di minüt mas di bosonan, mi sa ku bosonan ta drùk. E asuntu di palapa, e asuntu di palapa m'a mira ku minister a reakshoná ya ku nan a kuminsá bin ku ku lo bai adaptá e beach policy ku tin aktualmente, nan ta bin ku un beach policy nobo. Anto esei, e beach policy aki nos mester atendé hopi punto ku awor aki na modo di bisa nan a haya un buraku den e beach policy ku nan ta abusando di dje. Ke men a ta keda na ministernan awor aki pa nan tapa tur e e buraconan y sigur mi lo keda a monitorea nan y tambe manera cu mi a pidi minister mester bin un trankilidad bao di uso di e palapa ey anto esey ta e signnan cu mi ta pidi pa pone riba beach pa asina cu ora cu un security guard bin a atende cu bo bo ta djis bis'e bay lesa bo sign bolbe anto laga mi cu mi trankilidad akinan. Anto finalisando mi kier a bisa esaki. Nos lokal, nos turistanan ku ta hasi uso di e beach, bo haye limpi, kòrda bai lag'é limpi tambe. Ruim op bo kos, anto no bin ku hende pone muzik, bati muzik duru manera ku ta boso ta ta doño di beach, pero respetá esnan ku ta ku ta serka ei i zòrg pa e beach keda limpi limpi pasobra asina nos hendenan ta. Nos hendenan ta humilde, nos hendenan ta laga e beachnan limpi normalmente, pero nos a mira e ultimo temponan aki ku bo ta haya un par ku ta bai ku nan kai serbesnan, bebe nan serbesnan, anto laga e serbesnan benta kaminda ku nan a sinta disfruta un dia di e beach. Danki señor Bermudez y bay poco poco un bon siman y nos ta spera di tende mas di bo y si bo bin si bo anything cu tin cu tin di haber cu e desaroyo aki un update laga nos sa. Danki na bosnan. E pueblo ta pendiente pa bo. Nos ta bin bek. Sigur sigur. Feliz atari. Ta señor Carlos Bermudez, e homber di Nort, papiando cu nos tambe riba temanan di interes cu Prácticamente ta bayendo for di man. Aruba corda, Wendy's ta warda bo for di mainta trempan shetor cu bo desayuno. Sí, bo desayuno y no solamente bo desayuno, pero tambe bo merdia, cumindanan tey pa bo. E sausage, e sausage egg and cheese, nan tine pa bo y tambe corda cu nan tin e Dave's Single, ke men e burgernan aki pa diescuatro cincuenta cu batata y refresco. Asina ta pasa na un di e Wendy's nan awor aki. Foi trempan shetor ta habri, drive thru ta keda habri te ku un or di mardugá. Anto abo ta kla pa dia 28 di mart? Ha! Vibras Latina Festival. Esaki ta bai ta un konsierto ku tres artista internashonal na Aruba. Carlos Vives ta un, ku e bayenato ku nos tur konosé. Darwin La Melodia, un persona, un hoben nobo ku ta hasiendo un furor aya na na Santo Domingo y awor que ta corriendo un tour na Europa di un luna largo caba e tin na Europa. Madrid, no? Madrid, tu caminda ta bay y dan ta fiesta grandi yen y tambe concierto y tambe sa bay tin Kef cu tambe ta bay canta pa bo pone ambiente y pone pa bo e ambiente di bon tardi bon tardi dushi coge bo telefon. Esey ta un dje cancionnan Grandi di Kef di hopi mas y tambe Buleria lo bay tey probablemente Tsunami tambe. Tsunami tambe ta bay tey Buleria y ta preparando un banda porque ta un festival completo cu yen di ambiente pa dia 28 di maart. Anto cu bon cu Gotito ta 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 den celebrando su su luna di awa. Luna di maart ta luna di awa mientras cu Oxi Plus kier acorda bo cu E testimonio ta pa bisa bo tur kos ku danki na OxyPlus hendenan nan suku ta bou di kontrol. I meskos tambe Elmar ta invita bo pa bo bai pa bo bishita dia dia di Himno di Bandera diesocho di mart e Museo di Industria na San Nicolas di diesunor di mainta pa kuator. Hopi historia di Aruba tempo ya na San Nicolas pasobra einan tur kos tabata drai. Y tur esaki cu hopi informacion pa dia di Himno di Bandera. Ate ki pa bo. Luna di mart ta luna di awa. Gotito su team di web ta bini mas serka di bo. Risibí asistensia relashoná ku bo konekshon i kuenta di awa, kon pa paga via pay.away i usa Web Aruba Chat, Webcare i hopi mas. Team di web lo ta na tur MFA i na sentronan di bario Lago Heights i Playa Pabou. Tambe na Kas di Opa i Club Kibrahacha 60 Plus. Pa fecha i orario, bishita medionan sosial di Web Aruba. Luna di maart, luna di awa! Djasabra 28 di mart, Aruba ta conoce su festival di mas nobo, Vibra Latina. Regresando Aruba despues di djes aña e iconico Carlos Vives. For di Republica Dominicana sensacion di bachata, Dalvin La Melodia y for di Hulanda pa prome biaha cu su live band, Kev lo ta on stage. Pa tickets check pay.away, Citgo Boulevard, Essoville y online riba vibralatinafestivalaruba.com. Pa mesa 569 3005. Un anochi di ritmo, vibra y momentonan inolvidabel. Sinti e vibra! Vibra Latina Festival djasabra 28 di maart den Harbor Arena. Powered by Aruba Airport Authority, Balashi, Air Century, Renaissance Wind Creek Hotel, Embassy Suites by Hilton, Trip by Wyndham, Eventify y Elite Empire Entertainment. Hace rato sta mi corazon latiendo por ti, latiendo por ti. Imagina e cantica aki live riba 28 di maart cu Carlos Vives. Ticketnan ya ta disponibel sea na Citgo Boulevard of Citgo Esseville. Y tambe bo por cumpra nan online riba pay.away, eliteempire.events y vibralatinafestival.com. Usando OxyPlus pa un aña caba, anto OxyPlus. Tin suku, tin suku, anto e tin dai bon ku suku. Mi ta konta nan mi suku, mane awe mes chek suku, suku ta 150 awe. E men di ta hopi bon e ta. E men di ta da mi energia tambe, mi kasá tambe ta yuda masha bon mes. Sigur sigur. Bin selebrá nos historia, nos kultura i e energia ku ta uni nos. Bin selebrá Dia di Himno i Bandera ku Chispito. Riba diesocho di mart, di diesunor di mainta pa kuator di atardi, Elmar ta invitá henter komunidat pa un evento di famia na Museum of Industry na San Nicolas pa lansamento di un dokumentario speshal tokante historia di koriente na Aruba i e ròl ku Elmar a hunga den e desaroyo di nos isla. Tambe nos lo lansa e jingle nobo di Chispito hunto ku un show speshal di Kylie ku Katia. Un dia yená ku aktividat pa selebrá sinkuenta aña di nos himno i bandera i kuarenta aña di Status Aparte. Entrada ta kompletamente grátis. Nos ta warda bo na Museum of Industry na San Nicolas. Elmar, redefiniendo energia. Pa mas informashon bishitá e página di Facebook di Elmar. Pues informashonnan pa loke ta aktividatnan ku ta bai tin i ya bo sa pa bo tambe tei den tur e eventonan aki, Dia Nashonal, selebrashon i tambe festival grandi ku ta bai tin. Prome ku nos kontinuá, djis aki rato nos ta bai tin un live tambe for di Wayaca. Pero prome ku esei nos tin huntu ku nos Henry Rodriguez ku ta direktor i fundador di e kompania Parousia Nursing Care. E ta huntu ku nos pasobra ta bai tin un anochi informativo masha importante, pilar di sosten pa mi adulto mayor. I e ta bai konta nos un tiki di kon e idea di pone un anochi informativo. Kon a bai? Bon tardi Speed, bon tardi Patrick, kon a bai? Danki pa boso espasio, pa e invitashon. Si, esaki ta un un evento ku nos ta organisá pa pa nos adulto mayó, pero esaki ta en espesialmente pa e famianan tambe. Pasobra kiko ta pasa Speed, hopi biaha e famianan mes no sa kon hopi biaha kon pa handle kon òf n'e situasinan ku Kon pa duna e servisio na nan sernan kerí. I esaki ta un evento ku nos a organisá pa asina por eduká tambe e famianan i por bin e anochi nan na MFA i unda nan por konosé un poko di e kompania i alaves tambe por siña un poko tambe kon bo por deal na momentonan di kon bo ta duna un kuido na kas ora ku bo ser kerí ta den un nesesidat. Pasobra mirando cu cuanto cos issuesnan ta pasando na Aruba y hopi bia hopi cosnan patras di scenario no ta wordo bisa of conta mani mester ta y hopi bia esaki ta un parti cu nos ta educa e famianan tambe pa por siña nan en berdad con ta con e bo tin cu deal cu e situacion cu un adulto mayor cu ta nan so. I p'esei, djamars nos tin un evento ku ta na MFAM na Nort. E lo kuminsá di shete or di anochi pa dies or di anochi. Lo ta bai tin algun oradornan speshal ku a ser invitá, en espeshalmente ouderenzaken ku lo ta presente i tambe lo trese algun tópikonan nan tambe presente i algun bùtnan ku famianan por wak konosé mane algun materialnan ku bo sa ku eigenlijk ku un un adulto mester ora n'e momento ku sali for di hospital e mester wòrdu prepará na kas eventualmente i no dje just yega sak'é for di hospital òf sak'é di un tehuis i just tir'é na kas no. Eigenlijk e partinan pa di Parausa nos mes ta enkargá pa hasi e partinan di eduká i guia e famia den e sosten i nan. E grupo ta grandi. Hopi, Patrick. Um, bo, I no tin, no tin espacio pa tur. No, no. No tin suficiente cas no, di anciano. No, no. E, no es eso. Kiko ta pasa, Patrick? Awendia no, abo no lo desea pa tin bo oud, bo familia for di bo nuk, for di bo núcleo familiar. Abo lo kier pa e por ta cerca seca bo, abo kier pa e ta mas cerca, pa bo tin un poco mas bis. Pasobra hopi bia ta pasa, Patrick, wak, ora bo saca un persona for di su casa, e persona ey tin un tendencia di bay atras. Paso ya e ta kustumbrá kaba ku e ta den su seno familiar. E no ta meskos ku ora bo ta saka o normalmente e persona, no, e ta un persona ku ya a biba añasnan kaba i. Kiko ta pasa hopi bia si bo no eduká e famianan kiko pa hasi na e momento, vooral ku ora bo ta haña nan ku ta un famia so òf ta dos yu so. Anto wak un kaso ku a pasa atras mi nos tin entendí di un pashènt ku tin problema ku Alzheimer. Hopi biahe na Aruba nos tin un tendensia ku nos tin komo ta bo. Nos no sa mes kon pa handle ku e parti en nos di Parousia tin ya kaba eksperensia ne e parti aki ta andando ku pashèntnan nos ta traha huntu ku algun instansianan ku nos por referí di e pashèntnan ku vooral ku si e pashènt nos detektá ku e pashènt mester ègt ègt un èkstra kuido ku mester yud'é nos mes ta aserká e parti djinan ta ku nos ta kita e parti di e famia nos mes ta tuma e over Nos mes ta handle e kes e e e parti di ku nos ta yama instancianan, nos ta purba di buska tur manera pa por yuda i alivia un poko na e famia. So e parti di kuido di nos no ta just simplemente yega na e kas duna e kuido manera mester ta, no, nos parti tambe ta eduka tambe i eduka e famianan tambe. Hopi bon. Djamarso awor dia dies di mart, shete or di anochi pa dies or na MFA Nort, percura pa mester inscribi prome of No, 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 no mester, e ta gratuitamente gratis, na tur hende por yega. Awel, hopi danki Henry Rodriguez, nos a spera djamars un cantidad di hende yega si bo sta. Danki, danki Speed y danki Patrick. Ta un or mas 28 minuut, sete ora exacto kinan den studio pa fina cortesia di Colombian Emeralds. Mientras tanto nos duna e pase mesora nos colega Kevin Valderrama. Kevin ta for di CMO, Crisis Management Office, ta para banda mi bisiñanan, cuide bon, ta un homber cu ta traha pan cu pinda tremendo. Adelante. Danki Studio p'e pase. Asina mes nos kinan desde Crisis Management Office na Wayaca unda tin un sorto di exposicion. Diferente personanan di ekipo completo t'ey. Tambe nos por wak nan tin nan materialnan cu ta usa pa traha. Nan tin nan kinan presente unda bo por wak con e ta funciona. Pero nos tin e director kinan Rino Germán ta bay splica nos. Meneer, splica nos kico esaki ta kinan awe. No, korekto. E ta tin dos motivashon. Nos a bishita di e National Crisis Coordinator di Hulanda, e direktor di e waarnemen. El a bin i nan keda wak ariba su kapasidat, kiko nos tin, kiko nos mester, kon nos por traha ku otro, estrechá e lasonan den kaso di un krisis grandi ku ta mas grandi ku e kapasidat ku Aruba tin. Na e mesun momento nos ta den luna di mart ku e di tres djaweps nos ta bai hasi e regional i nashonal exercise ku nos ta bai evakuá. E aña aki nos ke purba kibra e rèkòrt di binti binti tres di 32 mil hende a evakuá, nos ke bai mas haltu ku esei. I ta momento pa e krisis teamnan a kambia basta funshonario pa nan sa kambia kiko ta e parti logístiko di CMO, kiko tin. Pa nan no bai inventá e e wiel, siendo ku tin kapasidat na Aruba kaminda nos por sostené nan den un kaso di insident grandi. Esei tabata e idea. Total ta tin shen 38 hende di e crisis team nan ka bin wak, pasobra nan tin ku usa e dia diesnuebe di mart ora di e training nashonal, pasobra nos ta bai puntra nan pa hasi uso di kapasidat logístiko ku Aruba tin. Awor kiko e training nashonal aki ta bai enserá? Esei ta dia ku nos ta evakuá hotel, beach, e skolnan, tur hende ta wòrdu evakuá. Departamentonan di gobièrnu, parlamento nos a yega evakuá, ministerraad nos a evakuá. Te men e ta un training nashonal i regional kaminda nan ta skor Aruba su kapasidat den kaso di un tsunami. Naturalmente e ròl di CMO ta hopi grandi den un training asina, pero tambe ta lógiko ku e komunidat tambe tin un parti. Ki por ta ta e mensahe pa e komunidat riba e dia di e training aki ku ya ta simulá e krísis ku lo por pasa den un bida real? Sí, no, korekto. Wak, nos tin tsunami zone, kaminda bo por registrá komo un persona, komo un famia, komo un organisashon. E siman aki despues di awe bo ta bai wak un motivashon mas grandi pa promove e training, pa kuminsá den bo famia tambe i despues bai pa bo bario, pa bo negoshi, di forma ku nos por garantisá den kaso ku e sirena, e toren ei zona, bo sa presis kiko pa hasi i e trene, e toren ei ta bai zona dia diesnuebe. Pa loke ta e rating, e kalifikashon kon Aruba a perform den esaki? E keda si antes kaba. No, e ta bayendo bon, solamente nos ta falta e early warning, awor nos a e early warning desde aña pasa i nos ta ampliando e early warning ku invershonnan nobo. Pero for di UNESCO nos ta riba un nivel dor ku Di e 83 skolnan ku nos tin, 56 di nan tin nan crisis team, nan por evakuá i nan ta evakuá. I nos tin ku manda tur e prueba pa nan pa nan evaluá. Ke men Aruba nos falta solamente pa pone bòrchi ku bo ta drenta tsunami zone òf bo ta sali for e tsunami zone. E ora Aruba ta wòrdu promoví komo Tsunami Ready Island. Danki meneer Rino. Su keda bende esaki ta habri pa publico te cuantor? Of No, ta nos ta den caba. Ah, den caba caba, no? Nos ta Ah. den uno pa publico tambe. Nos ta bin con un pa publico. Ki dia esaki lo? Despues di di mei pa prepara pa orkan. Ok. Masha danki, no? Danki na boso. Danki. Esei tabata e informe. Meneer Rino Fremal a splica nos cu ta bay tin un training regional, nos ta comprende dia diesnuebe di mart. Esei ta tur loke tin kinan. Ami ta Ken Valderrama cu Rino, Benny, Clifford. Nos ta bay bek pa studio. Danki Kevin for di CMO Crisis Management Office. Awe nan tin un open dag pa asina demostra nan ekiponan kiko tur nan tin pa e komunidat di Aruba pero tambe hulandesnan ku ta iba mira kon prepara Aruba ta eventualmente na momento di un crisis. A bira un or mas 33 minuut, e ora exacto duna pa fina cortesia di Colombian Emeralds. Hunto cu nos, nos tin Godfried Adem. Godfried, e habia un contesta aki, mi a comprende, di Raad van State. Conta nos, esaki un politico papia di dje, ta keto keto. Sí, no ke papia di dje. Di mi parti tambe un felis merdia, felis atardi a tur esnan ku ta wak nos i sigui nos. Ta asina ta ku Hulanda mes ta ketu, tur hende ta ketu riba dje. Ta di importansia si mi ta bisa den parti ki west di Reino esaki tambe bo ta eksperensiá dor ku bo san ta frekuentemente na La Haya, na sede gubernamental, ku bo por tuma nota ku e notisianan aki masha tiki, masha poko te ainda nan tabata yega na nos teritorionan, tantu na Kòrsou, otro isla di Antias. Pero tambe aki na Aruba, pardon, e grip tambe ta molestiami un poco, pero esaki ta regarda decisionnan cu ta importante n'e momento aki y pa futuro tambe di tur paisnan cu ta participe di Reino. Nos ta corda cu algun aña pasa, for di na aña 2010, ora cu Corsou y isla di Sint Maarten aña nan mas autonomia, nan a bira autonomo den Reino cu un slotverklaring, Nan a bin boga pa bini ku geschillencommissie. No ta tin un geschillencommissie ofisial. E geschillencommissie aki bo bisa ta un komishon di arbitrahe e mester ta, e mester ta un komishon eigenlijk pa ora ku tin krisis den gobernashon di Reino, sea ku nos isla no ta kontentu ku desishonnan ku ta wòrdu tumá pa nan for di aya, aya na Den Haag Hulanda, òf komportashon di nos islanan tambe ku Hulanda ke Ke pa nos rektifiká sierto kosnan òf korehí sierto kosnan ku tini un instansia mester bisa un komishon di arbitrahe independiente ku mester kontrolá esaki i intermediá den un krisis asina. Ulanda for di 2010 ke esaki a wòrdu pidí i mester bisa ku Aruba a uni su mes tambe den e lucha aki pa bini ku un instansia independiente ku no ta instansia di gobièrnu di Reino ni di Ulanda, mester bisa ku Ulanda a bai strebel tegen. Ulanda no tabata gusta esaki, Ulanda bin ku tur sorma di adjuvans, tur forma, mester bisa di otro alternativa pa demostrá ku nan ke keda ku e poder ku nan mes por solushoná e problema den Reino. Mientras tanto ku semper bai i otro ekspertonan tambe, tantu esnan nashonal ulandes mes komo esnan den exterior internacionalmente a bisa cu ta necesario pa bo bini un comision di arbitrahe, un geschillencomissie, pa soluciona conflictonan cu por bini Reino, entre otro conflictonan cu por presenta nan mes ora bo bay exigi di un pais manera Aruba pa bay cu bo den un ley di consenso, sea pasivo of mester bisa activo, esta cu drang of cu dwang. Pero E lucha aki a konosé su trayektoria i mester bisa despues di mas ku un desenia, diesinku ai despues ku e otro paisnan di Reino den parti west hinani ku ta Kòrsou i Sint Maarten a kuminsá ku e lucha aki i Aruba a uni su mes, mester bisa ta aña pasá. cu Premier Minister di Aruba, señor Mike Eman a entrega un concepto di ley pa loke ta regarda e comision aki of identidad aki cu mester bini cu e tareanan of loke ta encarga cu e tareanan aki di arbitrahe. Y awe Raad van State, e organo consultativo pa loke ta trata legislacion y pa loke ta trata estado di Reino, a bai di akuerdo ku esaki i e ta duna di konosé ku no ta bai tini i no tin ningun motibu ku Hulanda lo por ninga e konsepto di lei aki manera e ta riba mesa, manera señor Mike Eman a present'ele pa nan den fin di aña pasá ora ku e tabata di bishita aya na La Haya, Hulanda. E temporada e tambe a hasi menshon di esaki. Nos ta kòrda ku kolega Speed Andrade tabata huntu ku señor Mike Eman i a hasi e reportahe e manera nos ta kòrda manera ta dia di awe i naturalmente e otro dos paisnan a uni nan mes kuné esta Kòrsou i Sint Maarten. Mirando ku Raad van State tabata bezig ta tratando e konsepto di lei aki, un konsepto di lei, un Rijkswet, ke mester ta konta pa henter Reino, akinan na Aruba, Kòrsou i Sint Maarten, nan tabata preparando nan mes pa bini un komishon di petishon. I e komishon di petishon aki pa por sostené E lei aki di Reino ku un fundeshi mas fuerte a keda di reuní dia diesnuebe awor akinan na Aruba i lo tini personanan di Parlamento di Aruba, nos a papia ku un di nan kaba, e ta standby pa duna un deklarashon entrevista na nos, kende ta señor John Hart, ta dos di Aruba tini, dos di Kòrsou i dos di Sint Maarten kual Despues di e dia cu nos lo celebra cuarenta aña di status aparte di pais Aruba, dia diesnuebe e dja e dia siguiente, nan lo cuminsa reuni aki na Aruba y pa demostra tambe Hulanda cu nan ta traha un statement, un peticion cual nan lo manda pa gobernacion di Reino aya na Hulanda y naturalmente cu copia di esaki pa Rey Willem Alejandro kende lo ta di bishita tambe den temporada di celebracion di cuarenta aña di status aparte y cincuenta aña di himno y bandera di pais Aruba aki na Aruba. Pues, Raad van State ta bisa cu tur cos ta cla y nan ta duna di conoce tambe, Niets lijkt de invoering van een geschillenregeling voor de Koninkrijk nog in de weg te staan of het moet politieke onwil aan Nederlandse kant zijn. Cora bon? Raad van State mes ta bisa cu no tin nada ta para den caminda. Y si tin algo para den caminda ta e onwil, e contra boluntad di un pais manera Hulanda mes cu keda wanta cos boy control. Y cu tur probabilidad men ta para den concepto di ley aki di Reino cu Mike Eman a entrega, Ta propio Raad van State lo bai bira e entidad of nan lanta un comision ei banda pa bai controla y lo bai ta e comision di arbitrahe. Patrick? Awor Hulanda tin un opcion pa tuma e conseho di Raad van State y no binden? Bo sa den caso aki no, no ta trata por ehempel den un oordeel di señor Wilders cu a bai te Raad van State y toch mester a cumpli cu su sentencia. No ta trata di un cos een op een, bo ta trata di Reino. Si akinan Si Hulanda lo bira wak otro manda, ta bai ta un problema estatal. Ta bai ta un problema antidemocratico. Te wo si no lo haci. Si, pero no, esaki ta prome bes cu tin un, cu tin un uitspraak di Raad van State. Bo ta comprende? Ta ora cu e cos aki Raad van State mester bisa casi e ta irrevocabel. Bo sa, Goffie, hopi aña pasa, bo tabata corda den añanan 93, 94, ni, Ora ku Glenbert Croes no tabata ministeriabel, e tempo ei Henny Eman a a bai te Hulanda bai bringa, no so no bringa pa Glenbert, bringa pa e hecho, 97. bringa pa e hecho ku no gobernador no tin outoridat ei òf Hulanda no tin outoridat ei. Anto in the meantime a solushoná Glenbert a bira minister. Despues hopi aña Raad van State a bin ku un oordeel i nan a bisa ku Hulanda tabata robes. Aruba ta tin rason. E gobernador no ta tin autoridad pa keda sin firma y bisa cu Glenbert no ta ministeriabel. Anto Hulanda haña advies, nan bisa, ah ok, bon, pero cla. E ta un advies y e no ta bindend y no tin consecuencia, pero eso es de cabo. Awor ki mas bien e gobierno di Aruba kier evita cu si den futuro nos yega na un discusion estatal of constitucional entre Aruba cu Hulanda, Ku nos tin un kaminda neutral pa bai. Korekto. Por ta un korte, por ta un kiko. Hopi bien nos ta bai korte, pero, pero korte no ta net esun ku por duna bo un uitspraak estatal, laga nos bisa asina. E ta duna bo bestuurs, bestuurs No tin un konstitushonele Konstitushonele no, e na Montinele. Anto, es, es, el a keda ei. Te kòrda Speed semper ta bisa ku el a atendé asina hopi reunion. Kaminda e geschillenregeling a bini pa mesa i Kòrsou, Sint Maarten, Aruba, nan ta bringa, nan, pero Hulanda gewoon keda pará friu friu, ya. Korekto. Nos ta mas grandi, Pero nos e ta manda i kla. Pero e punto tabata otro, awor aki tin un konsepto di lei ku a wòrdu traha akinan i el a wòrdu presentá. Anto euro bo ta mustra tambe ku tin e interes i e tres paisnan ke uni forsa huntu nan hinka energia i awor aki Raad van State a toetsen. Raad van State bisa bo e ta legal awor aki. Nos por Tin un fuera uit. gobierno nobo, Rob Jetten, un hoben, Sí. i kisas e ta mira e situacion diferente. Tin un realidad nobo den parlamento di Hulanda, aunke ku ta un parlamento un minderheidskabinet ku ta un tiki peligroso pasobra bo ta depende di oposishon tiki pa tuma desishon i no tur frakshon gusta e Caribisch Nederland. E Caribisch Nederland, e kaso nan di Amelia tambe tin bia, aunke no ta asina ta, pero akinan tambe bo ta bai mira ku e lei aki ku a keda entrega pa Mike Eman ta duna mas espasio Ora bo ta bai trata implementashon di sierto reglanan ku ta regardá nos paisnan na un gevolmagte minister. Pasobra ántes mi ta kòrda den 93 ora ku a pone Sint Maarten bou di kuratela tabata señor Edsel Papiesroom, mi ta kier sa ku ta señor Boekhouw tabata gevolmagte minister temporari pa Aruba, pasobra e temporada tabata di Antias di sinku ainda mi ta kòrda presis. Pero Aruba ku Kòrsou, Aruba ku Antias anto a uni forsa pa bai bringa e ondercuratele, e artikel 43 ku ta eksistí ántes. Aha. Pero dado momento bo ta taña bo ku dieskuater minister kontra e dos nan. Anto e ora ei Kòrsou i Aruba pidi, Antias i Aruba anto a pidi e tempu ei pa bin un arbitrashi ku Messi. Ba bin ku arbitrashi ku Messi ta mesun kos. Pasobra ken a pone arbitrashi ku Messi? Un hulandes di Binnenlandse Zaken, un hulandes di PG di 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 Hulanda. Anto nos ekspertise tambe sa keda afó. Anto esaki awor aki ora bo bini ku instansia aparte di e gobernashon mes, manera e ta, aparte di e peritonan ku ta traha pa propio gobièrnu, bo ta bin haña bo ku kos por wòrdu, bo ta haña bo un uitspraak mas mas demokrátiko, mas ku mas transparensia tambe. E ta du, e ta duna. Spera ku, mi problema tambe ta spera ku gobièrnu hulandes respet'é. Nan a bin ku tur tipo di kos i nunka gobièrnu ta respet'é. Si e pasa lei bo tin ku respet'é. Si no resi nan tin problema internashonal. Parlamentonan, parlamentonan di Reino. Ta di akuerdo. Ta di akuerdo. I asina mes gobièrnu di Hulanda no tabata respet'é. Sí. Pasobra mi ta vòlga oki añas. Korekto, korekto. Pero. Nos a pèrdè asta buelo na Kòrsou pa via di koki. Sí, mi ta kòrda esei, bon bon. Pero awor aki, si e pasa komo Rijkswet, e ta mester bisa bo ta Rijkswet e ta, bo tin ku respet'é. Si bo tin problema. Si no, mas ke mi ta kana ku bo, ta bai Nashonnan Uní ku bo. Nan ke tin Hulanda, gobièrnu di Hulanda ke tin e poder. Sí, esei ta E ora sigur. bo tin parte igual den reino. No. No, no ta asina. Nos no tin pa, nos no ta parte igual den reino, pasobra Pero teinda. e mester ta asi. Sí, pero bo sa kita e problema, esei ta, esei ta un aspekto no solamente ekonómiko finansiero, pero un antropólogo tambe, manera señora Rosemarie Allen ta bisa bo, mientras tanto nos ta keda bati n'e porta pa plaka, pa sierto fabornan, bo ta keda e yu di e mama ku e tata, anto nan ta disidí pa bo. Esei ta e problema ku nos tene. Na aña 93, by the way, ta Boshi Wever tabata Ah, minister Boshi Wever. plenipotenciario. Ah, Kabi danki. wak mi Ok, tene- bon. Mi tene se, mi ta bai manda Danki. file ki bo tene tempo file. Ta bo tin di fe, fe aña 86, fe John Meriwether, que en paz descanse, ku ta te Sí. prome minister plenipotenciario di Aruba, te na e ultimo ku ta señor Adi Thijssen, y awor ki nos tin em, Señora Milly señora Schwengle. Milly Schwengle, ku Schwengle, a sí. recientemente, nan ta bisa holandés, karsvers a bira ministro plenipotenciario. Juramentá awe, mañan e ta Den Rijksministerraad. E siguiente dia ta den Rijksministerraad. Menos 24 ora, mi ta tin miedo ku jet lag no taba, no a strobel esi. En bai pega soño den. Pero el a bai, El a el a drumi den avion pa sali bai Rijksministerraad. Bebe hopi koffie. Pero Godfrey, danki pa tei. Danki Godfrey. Ok. Bai poko poko. Shona, mientras tanto, abusadornan ta kontinua ariba kaya. Aki rato bo ta bai haya sa precies kiko mi ta referí na esaki. Ya, djis aki rato. Anto bo mester bin skucha i mira e desaster ku nan ta kousa. Un rato asina aki tambe mi kier a djis kòrda bo ariba e specialnan di Lee and Sons. Lee and Sons ta yena ku special, brother. P'e temporada aki bo tin ku probechá ariba karni, ariba fruta, berdura, Pan, de laatste un kos, Lee and Sons ku ta habi tren pan pa bo, bo mesa nan ta, nan tin e dealnan spesial pa bo aya na Lee and Sons. Asina ta buska, pasa bishita nan, nan ta habri fei tren pan di djaluna pa djasabra di shete or di mainta pa ocho or. Anto tambe djadomingo, djaluna pa djasabra shete or pa ocho or, djadomingo nuebe or di mainta pa tres or. I nan tin kumindanan masha dushi mes merdia no. Masha hopi hende ta bai kome nan. Probechá. Un biaha mas, nos ta bin disi ki rato ku asun algun otro kos mas pa bo. E Princess Casino ta keda na Embassy Suites. Nan ta ei pa bo, nan ta kla. pa asina abo tambe bin pasa rato dushi pa yuda bo pa kon ta bisa laga bo entretene bo mes durante oranan di dies or ku nan habri te ku kuater or di marduga. Dies or di mainta te ku kuater or di marduga. Diesunor wega di bingo ta kuminsá. Nos hendenan ta gusta hunga bingo i bo por ranka sali bai trankil aya na Princess Casino i mientras ku bo ta hunga i pasa rato dushi nan e koi bebe e koi kome ta lora tambe i asina bo ta pasa un rato hopi hopi agradabel. I rekorda bo puntonan tambe pasobra e puntonan aki ta nifiká hopi kos pa loke ta e e casino ta ofresé huntu ku e hotel. PKF, Abo kier yudansa den loke ta bo situashon di ayudo di finansas pa handle bo negoshi, pa impuesto, audit i hopi kos mas, advisory services, tax and corporate legal services, financial statements i hopi kos mas, nan ta ei pa bo. No laga aanslagnan di belasting pone bo flip i perde kabes. Laga PKF ku tur eksperto bou di un solo dak atendé ku e asuntunan pa bo. Dos ochenta, sero nuebe nobenta ta e number di telefon, dos ochenta, sero nuebe nobenta pa mas informashon i laga nan handle pa bo. Vrolijk Enterprises ta keda na Piedra Plat i nan ta warda bo pasobra nan tin condenser pa entre otro Hyundai, Toyota, Mitsubishi, Kia, Santa Fe, Suzuki, Nissan, Terios, tur e autonan aki ta tin radiator, fan, motor tambe completo pa bo, compressor tambe, evaporators pa Frontier, Aveo, Nissan, nan tin tambe pa e March Cube, RHD, tur esakinan bo por haya y bo por tuma contacto cu nan pa un cita pasobra nos ta tuma bo auto mainta y atardi bo ta haye cla caba. 741 2831 741 2831 Nan tin e condenser pa e Hiluxnan tambe di aña 98 pa 2002 Te men pasa y nos ta cla pa atende cu bo. Airco parts tambe nos tin. Um, pa loke ta e, e, e diferente celebracionnan, aki rato mi ta menciona un tiki mas riba djele, mi kier a djis corda bo tambe riba Lycro, ke men un, un recuerdo eterno ku tur detaye ta konta un historia. I ta p'esei Lycro Engraving 699 04 95 ta warda bo na Santa Cruz 32 unit 32 C unit 4. E ta dilanti di Skol San Jose. Bo ke drecha e graf di bo ser kerí ka bai promé ku bo òf bo ke laga bo ke bo ke traha un plachi pa pega na e boka dje graf, nos t'ei pa yuda bo ku esaki. Nos ta ekspertonan den e tipo di trabounan aki. P'esei libremente tuma kontakto ku nos pa mas pregunta si bo tin na 699 04 95. Primito Pest Control ta e raton matadó. Abo tin problema ku insekto, kakalaka, frominga, raton, djaka? No ta problema, tuma kontakto ku Primito mesora. Yama nan na tuma kontakto ku nan libremente na Primito i sinku ocho ocho kuater mil i nos ta ei pa yuda bo. I nos tin e kiosko na Dakota pariba di Subway of Nagico na Dakota. Bin si bo tin pregunta i bisa nos kiko bo problema ta i nos mesora ta kla pa yuda bo. Hunter Security Hunter Security ta ei pa bo tambe, kòrda bon, nan tin security pa hotel, banco, condominium i evento, nan tin patrol services, bodyguard services, K-nine dog services. Tuma kontakto ku nan pa mas informashon na 741 01 55. Esei ta nan number di telefon. I e pelikulanan ta on. Sí, aya na The Movies. Bai mira bo pelikula na Gloria. E roltrap ta hiba bo te ariba. Pasa buska bo nacho, bo popcorn of sinta den un dje salanan. Nos ta sirbi bo te na bo stul kaminda ku bo ta. Um, informashonnan tambe ku nos kier a trese pa bo ta ku e E feria patriótiko ta di dia diesun pa diestres di mart, di shet or pa dies or. Dia diesun pa diestres di mart e feria patriótiko ta bai ta na Carnival Entertainment Village aya na Sa Nicolas. E fecha kambia di diesun pa diestres. No lubida, e no ta nuebe pa diestres, pero diesun pa diestres e ta bai ta. I nan ta invitá bo tambe pa dia diesocho bo ta ei dilanti di bo kantoor pa e selebrashon grandi ku ta bai tin. Tende, bai Kampion buska bo piská, no lubidá no, buska bo piská pasobra ta temporada di kuaresma, piská ta skars, pero na Kampion tin i bo tin ku probechá buska di bo. Buska di bo, bo mulato, bo ta haya tuna tambe na mochi, masha dushi mes, bo ta haya filet di piská, bo ta haya pargo na mochi i bo ta haya piská kòrá di plato. Aruba Tin áreanan ku hendenan no ta respetá. El a kuminsá kansa hende. Anto e gainan aki ta hasiendo kosnan ku gewoon riba kaya manera nan no tin rèspèt. I outoridat aparentemente, pa no tin net sound su tras ei, aparentemente ta manera siego pa e kosnan aki. Wak kos aki, gewoon dilanti hotel, dilanti Linear Park. E kos aki ta gewoon un abuso, stroba trankilidat. Den oranan di anochi, mardugá, i mi ta mira ku ta bai akto. Pa kinan bo ta mira sufisiente imágen pa boso huntu ku fiskal bai kita e bròmanan aki. Kita nan. Nan ta laga e kaminda tur sushi, zebra pad tur sushi, dilanti dje porta entrada di e hotèl aki, strobando e trankilidat, tresiendo un peliger, strobando tráfiko kompletamente. Outonan ku ta para. Pasobra nan no por pasa, pasobra e hendenan aki ku ta kousa peliger riba kaya ta hasi kosnan iresponsabel, anto nan ta poste tambe mane nada ariba retnan sosial. Mane ta nos ta manda, anto polis no tin nada di bisa. Abo konosé e guy aki? Bo ta aktua no? Bo ta pone, bo ta bo ta kita su brommer for dje. Mustra ofisir e material aki, bai kita su brommer. Pasobra nan ta graba tur. E e e rotzooi ku nan ta hasi, mira kon outo por pasa, paso ta nan ta disidí kiko ta pasa ariba kaminda, nan ta sera kaminda, otro ta subi kaminda graba, nan ta susha tur e kaya, trese peliger, stroba e trankilidat di tur esnan ku ta den e área di Linear Park e banda, i i i mi no ta mira ku nada ta sosodé. Nos tin simannan, lunanan. Ta treciendo e tipo di kehonan aki pa autoridad. Den publico, pasobra e publico, e hendenan riba caya ta cansa di e irresponsabilidad. Habitantenan cu ke trankilidad pa nan sosega bon ta cansa. Awor si ami yega ora ke chubata ki bay drumi, anto mi tambe yega ke tipo di konan aki bou su bou su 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 Bentana di kamber, e lo bai gusta? No tòg? Awèl, pero esaki ta payasada ku nan ta hasi, no? Ta puru payasada. Payasada ku nan ta hasi, stroba trankilidat, anto, anto bo ta haña par di hende ta sponsor tambe e tipo di, di, di bagamunderianan aki. Hendenan ta sponsor tambe, ke men abo ta sponsor pa stroba e trankilidat di otro. Kinan bo ta mira kon nan ta hopi promové, anto hende ta sponsor e tipo di ròtzoinan aki. I ke men abo tambe ta promové ilegalidat riba kaya, abo komo komersiante ta promové ilegalidat riba kaya. Bo ke bai hasi konan aki? Dia diesocho na Bushiri Karting bo por bai hasi bo payasada si bo ta deseá. Anto si bo ta kere ta bon bo ta, bai hasi bo konan aya na Bushiri Karting pasobra ta bai tin evento. Anto esaki ta loke nan ta pone, pero loke nan no ta pone, loke nan no ta pone ta esaki. Anto mi ta mustra bo, bo pone otro pa mi, loke nan no ta pone ta esaki. Wak. Bo a kambia? Bo a kambia? Ok. Wak ok. Esaki nan ta pone. Esaki nan no ta pone. E tipo payasa e wak. Ora nan dal abou. Aha, wak, esei nan no ta pone. Esei nan no ta dal den auto di hende. Wak, wak, wak full e video. Dal den auto di hende. Esaki nan no ta pone. Dal den auto di hende, anto lanta brommer. Wak, wak aki. Move, move, move. Ey, bai, bai chiki bou, bai chiki bou. Wak. Awor, bo ta komprondé ku ora ku konan pasa bo asina aki, hendenan ta haya duele di bo. E hendenan ta haya duele di bo, ruman. Nan no ta haya duele di bo. Pasobra ora un hende un aksidente, bo sa, bo ta haya duele. Bo bisa, Konchale, bo ta kere hende ta haya duele di bo? Ku tur e desgrasianan ku bo stan ta kousa riba kaya. Awor, bo sa dal out di hende. Bofe, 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 bofe. Bisto hende bai. Anto laga auto kibrá atras. Awor bo a komand'é polis a bin. I m'a komondé ku nan haya sa di ken e bròmber ta i nan a bai i aparentemente nan a konfiská e bròmber. Bai, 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 ke men bai laga outo tras. Si nan dal outo di bo mama, nan dal outo di bo mama, bo no ke pa nan bai. Bo ta komondé? Si nan dal outo di bo mama, bo no ke pa nan bai. Pero abo si, bosonan si, por dal outo di hende kibra, anto sali bai manera nada un pasa. Bo a komondé? Anto e tipo di konan aki yega ora e konan aki ta den weekend. Anto Ministerio Publico esaki ta konan ku pueblo ke boso aktua. Kita e bromanan aki for riba kaya. Bai wak ken nan ta. Investiga. Laga outoridat investiga. Anto bai koi e bromanan aki den beslag pasobra e boso bosonan tin ku manda e mensahe. Si bosonan no manda e mensahe nos ta den problema. Ta bosonan tin ku manda e mensahe. Si e mensahe no ta sali, kaminda bo ta koi tres, kuater, sinku dje bròmernan aki den beslag. Ante ora ei, e fiesta ta sigui. Intrankilidat, bo ta kere, bo ta kere ta dusha pa mi drumí den hotel ei ku tur e desòrdo di e bandidonan aki? No por! E koki no por! Anto nan ta dal abou tambe, pasobra esun ku dal abou, nan no a pone no, esaki ta un video pone riba un post. Esun ora nan ta dal abou lasa riba asfalt di bounan, anto despues esaki nan pone. Esaki ta un kabin den nos a kai den nos inbox. Esaki ta un a kai den dal brommer, kibra ou di hende. He papa, he papa, anto bofe bofe bofe, ey, koi bo ko, bai bai chiki bou, bai chiki bou, bai laga bo outo kibra, bai laga ou di hende para einan kibra. Anto mi pregunta ta, si nan dal riba auto di bo mama, si abo kep tambe pa nan lanta bai, anto mi se, bai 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 bai, laga auto di bo mama kibra e bounan. Pero bo a komo den polis investiga, polis a haya sa, anto aparentemente nan a koy e broma ka dal ey den beslag. El a lastra basta mon den asfalto. Anto ora ku bo lastra asina aki, pa e konan ku bo sta hasi, bo ta bo ta mal trep, ey, mal trep, mal trep a pasa den, mal trep. Show bo ke hasi? Ta mal trip. E koki ta un mal trip. Ke men bo ta sirbi pa kore bròmber, bo ke hasi kos, anto bo no por. Bo por dominá bo bròmber. Ah? He papa! Bo a kobe bas asfalt. Despues bo ofresé bou, bo ofresé bou, laga outo kibrá atras. Bo komand'é ku nan kohe e bròmber den bo slag. E bròmber aki, boso mester kit'é i nunka mas duna su doño. I asina bo ta bai tras di mas di e hendenan aki ku ta kousando problema gewoon públikamente i Ministerio Públiko no duna e poder ni outoridat kita bai Persiguí e hendenan aki. Ban spera ku nan aktua pronto. Mientras tanto, den fin di siman tabata tin un den par di dia pasado un aksidente basta grave. Un outo a lora dilanti di un bròmber. Un hóben, bo na video kaminda esaki ta e bròmber, a dal den outo. E outo aki ariba kaminda prinsipal e shofèr a lora. Nos a pone un publicacion cu no tabata corecto. Um, di kere informacion cu nan a duna nos colega tabata robes, pero e informacion corecto ta cu e hoben aki di 19 aña, apenas 19 aña, tabata biniendo, e ta fam Feliciana si mi no ta hera, biniendo di San Nicolas bayendo abou. El a cabia 19 aña. Aña 2007 E ta nasí. Februari 2007, kabi hasi diesnuebe aña. Biniendo ku su bròma, ku su hèlm bistí bon bon, un outo ta lora su dilanti. Anto ku su hèlm bistí, el a haya hopi sla. Sla na kara, sla pisá na kara, ku awe, ku ayera e mester a wòrdu transportá ku urgensia pa e Valle del Lili, aya na Cali, na, na, na Colombia, ku un air ambulance a hib'é. Un air ambulance a transport'é ku urgensia pa um, un air ambulance a transport'é ku urgensia pa Colombia, pa Cali, pa e bai haya atenshon médiko pasobra su kara keda disfigurá. Awo, awo esaki ta un hóben, un hóben di diesnuebe aña, Algun dia pasá un di diesocho a pèrdè su pia mei un tipo di bròmber bini na bou pa motibu di hendenan iresponsabel riba kaya. Esun bia pasá pèrdè pia mucha hòmber anto dor di un shofèr bebí outo sin seguro ok. Awo e hóben aki biniendo i nos tin imágen tambe ora ke ta pasando un kámara di seguridat promé ke el a dal ku tambe di un sonido ku net sound pone. I nan bo ta wak el a pasa bai abou. Pone un bia mas. Bo ta mira e pasa bai abou ku su hèlm bistí. Sí, ta pasa mihó. No ta komprondé. Ke men akinan bo ta wak ku e ta ta pasando su hèlm bistí, biniendo riba kaminda di preferensia, un vehíkulo ta lora su dilanti, anto awe ta bin. Poko dia ei, fin di aña, tabata un persona di di Haiti ku a a a a koshoná desgrasia, bo influensia i dal. E biaha aki ta un otro persona tambe, nashonalidat Un persona latino, ilegal, sin rijbewijs Eso sí. y sin documento. E ta ilegal, sin documento na Aruba. Y e auto tambe ta ilegal. Auto ta ilegal riba caya, e no tin seguro y no tin nada y ba desgracia bida di un hoben di diesnuebe aña. Coach, Polis, coach baseball. Polis a detene. Polis a detene, anto guess what? Bo sa dónde ta awo? E ta na wara nos costa pa wòrdu deportá. Esei ta Aruba. Aruba kaminda hende por desgrasiá bida di otro, anto despues nan ta pone riba un avion, anto manda bo bèk bo pais i bo a laga un hóben aki bou nan tur desgrasiá. Esei ta Aruba. Esun di promé di yanüari e haitiano sin rijbewijs, sin seguro, ku a dal e mucha hòmber lag'é sin pia, nan no ni detené. Sí, e momento, e momento ainda detené. Ala que bai Ala que bai. Que men Paso e persona no a muri. No. Paso la per un pia, la per su vida, la per tu co. Ja, e no a muri, e door ku bo no a muri, anta djis um, kon te bisa? Eh, eh, el, el, aparentemente si bo si bo Bo tin ku muri, bo influencia, pe ora e, e, e ta detené bo. Asina mismo la gente bai. Y si bo ta ilegal, pior, nan ta saka saka bo prome ke kaso bin dilanti. Prome ke kaso bin dilanti. Esaki un perepia. Esaki a desgrasiá su kara. Koriendo riba kaminda di preferensia ku su hèlm bistí. Asina mes, imaginá bo ke no ta tin hèlm. Ta kila pasa. Ku su hèlm bistí mes, tur su kara keda desfigurá i mester a wòrdu mandá ku urgensia den un air ambulans ku ta kostá bo un 30 mil dòler. E ta bai hasi su tratamentu ebou pa tur su sirugianan ku e tin ku bai hasi urgente. Ta bai ku su mama, su famia ta preokupá p'e. I awor aki bo ta haya ke ta un persona. Ilegal, auto sin papel, nan a detene y awor ke ta na wak nos costa pa wòrdu deportá. Esei ta Aruba. Kaminda hende por hasi kosnan asina aki, anto get away. Ke men e guy aki ta bai, awor ke bo no tene, awor ke ta wòrdu deportá bo no tene mas di dje nunka mas. Nunka mas bo tene di dje, pero e hobennan aki keda ku AZV tin ku pag'é i e kaminda pa kobr'é bèk pasobra e persona no tin seguro, ilegal, lanta bai. I e solushon ta deport'é. Sí, en bes di ser'é. Ser'é promé, laga e sinti e kastigu. Lora dilanti outo, lora dilanti bròmber, lora dilanti bròmber i okashoná un aksidente asina aki ku a laga un hóben di diesnuebe aña su kara tur disfigurá i ku urgensia mester a sak'é ku Air ambulance pa Cali caminda cu awor aki mester viaja pa su mama ta hunto cune su mayor spera nos por haya contacto cu e mama y aki nan bo ta mira con hende chofernan ta ocasiona desgracia tin bia bo ta haya berdad bo ta haya bromanan iresponsabel manera nos a pasa prome pero esaki ta un hoben cu ta coriendo trankilo pa su broma biniendo playa anto un chofer sin rijbewijs sin documento Auto sin papel ta koshoná un desgrasia ku a laga hopi daño atras. Ta tin un otro aksidente tambe ku sosodé ku nos a bai? Sí, nos tin e situashon di beisbòl tambe. Ah, sí. Esaki tambe ta un tema ku. Den fin di siman a haña hopi, hopi reakshon, foral riba bintikuater ora riba e notisia, mi a mira hopi komentario, hopi mes. I e komentarionan ta. Ta varia un tiki, tur ta kondena. Na kuminsamentu nan ta kondena, nan ta bisa tur dos mester wòrdu suspendí pa bida, no mag subi vèlt di di bala pa asuntunan di mucha mas, pasobra sa faya muchanan. Otronan despues ta kuminsá bisa, si, pero esun a kuminsá, esun a provoká. Sí, pero e no ta konta, Pascal. Pero si bo bai wak esei, anto ahorita. Anto mañana bo tin bai bati tur hende den tribuna tambe, pasobra nan tambe ta grita rèf, nan tambe ta grita zundra. Ke men, abo komo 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 dirigente. Bo mester por sa ku bo debe kontené bo mes i si akaso mi Speed ta gritá mi henter wega, mi ta bai atendé ku Speed na su kas òf otro kaminda, no riba vèlt di bala dilanti e muchanan. Pasobra e mensahe ku bo ta manda pa. I no atendé ku agreshon. No. E mensahe ku bo ta manda pa e muchanan aki, mañan ora e muchanan aki bringa riba vèlt, nos por rabia ku nan. Pasobra nan e mihó ehèmpel. Pasobra wak nan e tur ta pasa bisa otro pabien, danki, nan a kabi hunga, éksito. Anto wak awor bo ta haña e ko dale un man promé i despues bira bai riba dje butum! Ta kiko esei? Un ta sistema. Parse ku ta un bombero. E tra, e ta trata ku di bombero. Un bombero, e otro ta un gai dakei parse, un Thompson ku un dakei. I un ta Stars, e otro ta Red Machine. I yen hende ta kore bin yuda. Anto pa komo ta hende muher ta bin yuda, e hòmbernan mete ora ke bara leu. Ke men e un bèrgwensa, muchanan ta spantá, muchanan ta kore. E esaki no ta e sistema pa bo mira bo mes un coach ta tira sla riba otro asina aki e e e wega mucha no por kaba na agreshon, na pelea. Ta un mal, hopi mal ehèmpel. Ambos organisashon deportivo a emití un press release, un un relato di prensa, di cual tur ta purba hustifica, rumannan. Eso di no, nos ta bay traha un rapport. No traha rapport, ruman. Bo tin cu kita gay. Mesora e tin cu bay. No, esun di Red Machine e gay, bo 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 cu tur respet, bosonan Red Machine, si bosnan ta bay aproba e koki of bo sa bisa boso ta aproba agreshon, pero wak, kico ta cu gritamento e ta masha normal. Tur dirigente ta grita otro. Ora cu muchanan ta hunga, pero e no mester yega asina leu, ruman. Laga e koki keda den un un cayente di ko, pero bo no por tira sla asina aki dilanti tur e muchanan aki. Ki ehempel bo sta dunando, ruman? Esakinan ta hendenan cu mester bay e guy aki, esun di Red Machine aki, sorry, mi ta comprende, pero bosonan no por laga e guy aki handle cu mucha mas. Busca un otro hende pa train boso muchanan y atende cu e muchanan. E no ta un ehempel. E no ta un ehempel pa deporte, pasobra deporte ta un ta un cos sano. Aparentemente un siman, dos siman prome caba ta tin un meun cu pelea, e meun ekipo aki pelea cu e ekipo contrario, ke men un di meneer aki tin un problema cu temperamento, e no por controla su temperamento, e ta bira agresivo, anto un hende asina no por den deporte ruman, bo no sigur no cu mucha. Bo tin ku buska manera pa bo drenta bokseo, check ku e famia nèt ku e hende nei drenta bokseo, MMA, i den i den legalmente bo den den ring, bo ta bringa. Pero no den beisbòl infantil, e ta e ta mi ta sinti ku komunidat ta kere af, niun hende ta kontento ku koki bon. Bo papia bon, awor mi ta ripará tin algun ekipo ta buska manera pa, no ya esun a kuminsá promé, esun a proboká. Ruman, nos ta papiando di mucha I nos no ke manda e mensahenan aki pa niun mucha ku agreshon ta oké si mi por hustifik'é. Bo no por hustifiká agreshon riba vèlt di bala. E no ta bai, e ta e ta un un mal kon. Nos a kòrda den fin di siman tempu nos tempu nos tabata haña mi coach tabata Dirksen. Anto Chicho Berlies, Dirksen aki di Burger King, nos ta papia ku otro hendenan ku ta tin Aruba Lions ku ta bisa ta ta. Ah si, Aruba Lions. Ke men nos nos a lanta. Nutricia tambe. Nutricia. E gai na si. Nos a lanta den otro tempo kaminda ku tambe Amador di Ber e e e hendenan aki tur ta coach i nan ta ta grita zundra. Chirino. Chirino, pero. Subi vèlt tira sla asina ki dilanti mucha rumannan. Ke e responsabilidat i e kontrol sosial tambe mester ta ei. I aki tin un espasio pa mayornan. Abo ku tin bo yu den un di e timnan ei, abo tin ku ekspresá bo bos. Bo tin ku bisa e tim, skucha, si boso no ta kor, boso no ta tuma akshon i keur af lokual ke pasa mi ta saka mi yu for e tim ei. Pasobra bo bo por ta bai beis bo bo ke biba bo yu beisbòl uno pa deporte, pa su kondishon físiko, pa disiplina. Anto esun ku tin ku trende no ta disipliná. E no ta un ehèmpel p'e. Hopi biaha e gana aki ta wòrdu yamá ku rèspèt no coach speech, speed, coach Patrick, esei ta yama nan coach, nan nòmber. Pasobra e nan ta e muchanan aki ta mira nan komo komo nan coach i hopi biaha nan ta haña un vaderfiguur, nan ta nan ta kontrolá muchanan, duna nan disiplina, si bo haña mal punto na skol bo no ta bin train, bo sa e kontrol sosial pa krea lidernan den komunidat. Pero bos ta mester comprende cu bos a faya e muchanan. Bos ta faya e indus e mundo di baseball grandemente. Cu si ta spita cuminsa of ta Patrick a provoca, nos bay esey ta hues di cu dicidi. Ne momento aki ta kere tur hende mester keur af locual cu sucede y busca un manera con pa e no sucede mas den futuro tampoco. Mester bin cu sancionnan pisa y Pueblo tambe mester zorga yori pa pa hendenan ki nan mester bo topa nan bo tin bisa nan tende ruman. E lokual ku bo hasi nan tin mucha nan kita full fout. Bai buska un manera bai buska un anger management, buska un forma bo drecha bo style pasobra bo style. no ta bon. No, pero aparentemente na trabou tampoco e ta, e ta, e ta, e ta mesun actitud e koni ki tin un actitud masha, masha fastioso mes. E guy ku a start e pelea, e guy ku ta di Red Machine. Ki men, um, mi ta kere, ora ku bo yama muchanan riba veld awe pa train, bos tin ku kuminsá tene un reunion ku e muchanan i mustra nan ku loke pasa no mag pasa. I no tin pasa mas I e guy aki bo no mester tene riba veld mas poko seki di bosnan. Gewoon saké afó, bisnan e guy no ta bin mas, esei ta un señal kla pa e muchanan tambe ku loke pasa tin konsekuensia. Si no, e ta keda un free for all. Den fin di siman tambe un yu ku ta haya falta di su mama, ora ku a bai buska drechi, na yegada ya kaba ta tin holó ta sali for di e kas. I esei a sosodé na Curacabai Zuid. I nan ta kaminda ku el a sosodé seis. I Un kaso lamentabel si Speed, pasobra e yu Prome ke yama polis, el a el a filma su mama pone riba Snapchat. Aparentemente el a pone. No, ruman, bo mama bin ta kant di kama morto un koko bo por hasi si hom. Bo ta supose si tin hopi doló di tristesa ku bo mama kai fayesé, bo prome reakshon por ta bai filma bo mama pone riba Snapchat riba retnan sosial. Manera ku el a yama bo benta e bou, el a grab'é riba Snapchat anto mand'é rònt. Esei ta loke a sosodé den Pero parse un par di dia. E ta mas un dia morto, pasobra e ta ya el a cuminsa bay den un estado cu e ta sacando un holor, cu den un estado di descomposicion, y autoridad a investiga y nan a transporte, ora e dokter bin nos ta morto y mortuario a bay cune pa e wordo hiba pa su ultimo lugar di sosiego. Pas na su restonan, hopi forsa n'e famia n'e momentonan dificil aki. Tambe un otro, aki mañana nos ta papia un tiki riba un otro caso tambe, cu tambe ta andando, pero mañana nos tin hopi tema pa atende, nos tin algun reunion pa atende den momentonan aki, pero prome cu nos cera, nos tin, of nos saca esaki pa mañana honor, huh? Bisa? Algo ta. Algo ta. Cuando? Si, nos lo hace mañana honor. Caminda pa Vibra Festival. Nos ta bai laga bo den ambiente di Vibra pasobra nos colega Alá a pasa bishita den centro di ciudad un par di hende den cuadro di preparacion pa Vibra. Anto abo tin cu bai riba e Facebook di binticuatro ora anto vota pa esun cu bo ta haña miho. Pasobra esun cu ta miho Ta den Vibra dia 28 di mart danki na bo voto e ta su karchi bo bai paden. Ke men ke ambiente ei di Vibra nos ta sera deseando bo yamando bo danki pa bo sintonia. E sunchi di djaluna klaro e nan mes pa bo bo habri siman ku un sunchi mua mua. Anteori nos ta invita bo pa mañan djamars merdia den mesun ora i den mesun emisora. Pasa un felis atardi i alá tur kos ta keda den bo man. Faltando poco dia pa e tremendo concierto di Vibra Latina, awe nos a subi caya pa wak con e ambiente di e concierto di Vibra Latina ta cu lo tuma lugar dia 28 di mart. Laga nos wak y nos ta bay regala dos entrada especialmente pa tur esnan cu ta den ambiente di Vibra Latina. Ahora sí viene lo chido. Ah caray, eso sí me interesa. Cuando nos volvamos a encontrar. A me gusta cuando nos volvamos a encontrar. Te quiero encontrar en el concierto, bebé. Me comí una salchipapa. Cual cantica di Carlos Vives? Diablo, ke dificil para pusiste. Mi bicicleta con Shakira. Ay Carlos llévame en tu bicicleta. No, no. Carlito me habló en inglés, que me dice yo no sé. Carlito me habló en inglés, que me dice yo no sé. Oh my God! Carlos, llévame en tu bicicleta. Óyeme, Carlos, llévame en tu bicicleta. La conocí una mañana para la fiesta de enero. Nos enoviamos en marzo y el compromiso era en serio. Y si acaso no regreso por la tarde, volveré al siguiente día en la mañanita. Mira, no me celes tanto, déjame gozar la vida. Tú conmigo vives resentida, pero yo te alegro con mi canto. Mira ese potencial. Como el mar en el río, así espero tu regreso a la tierra del olvido. Damn! Ay, no, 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 please, no, please, please, no. Ay, Alá, lo voy a matar. Un bello día estuve pensando, un bello día estuve pensando en la mujer que me hacía rodar. Te quiero tanto. Tu corazón que late por ti, latiendo por ti. Tú no quisiste que me lo Te fuiste de mañanita, ya de la misma rabia. Quiero robarte un beso que me llegue hasta el alma. Lleva, llévame en tu bicicleta. Óyeme, Carlos, llévame en tu bicicleta. Quiero casarme contigo, seré bendecido por tu amor. Una cartica que yo guardo donde te escribí, que te que te quiero tanto, que hace rato está mi corazón latiendo por ti, latiendo por ti. Y segun abo ken merece e dos entrada pa e tremendo concierto dia 28 di maart di Vibra Latina? Pone den comentario y eligi bo ganador favorito. Loke ku bo ke, aki na bon tayer sigur bo ta haye. E pueblo a pidi tayer, awel na bon tayer bo ta haye. Bon tonti bon tayer, bon tonti bon tayer, norti bon tayer, pa norti bon tayer. Tayer a bon tayer di kalidat, servisio bon, drenta sali kla. Servis bo outo na bon tayer, kambia bo seta na bon tayer, laba bo outo na bon tayer, paga bo lusnan den e dashboard. Bon tonti bon tayer. Pa Norte Bontaer. Djasabra 28 di mart, Aruba ta conoce su festival di mas nobo, Vibra Latina. Regresando Aruba despues di dies aña e iconico Carlos Vives. For di Republica Dominicana sensacion di bachata, Dalvin La Melodia y for di Hulanda pa prome biaha cu su live band, Kev lo ta on stage. Pa tickets check pay.away. Citgo Boulevard, Essoville y online riba vibralatinafestivalaruba.com. Pa mesa 569 3005. Un anochi di ritmo, vibra y momentonan inolvidabel. Sinti e vibra! Vibra Latina Festival djasabra 28 di maart den Harbor Arena. Powered by Aruba Airport Authority, Balashi, Air Century, Renaissance Wind Creek Hotel, Embassy Suites by Hilton, Trip by Wyndham, Eventify y Elite Empire Entertainment. Gana di algo nobo e cuaresma aki? Sambuya cu Subway su seafood subs nan nobo. Tres receta inspira p'e sabornan di costa di lama, Crunchy Seafood Bliss, e Chipotle Tuna Crunch y e delicioso Breaded Fish and Ranch Sub. Traha cu Subway su Breaded Fish Nuggets nan nobo. Tres receta nobo na Subway cu ta rock your boat den temporada di cuaresma. Pidi pa bo seafood subs unicamente na Subway. Bin selebrá nos historia, nos kultura i e energia ku ta uni nos. Bin selebrá Dia di Himno i Bandera ku Chispito. Riba diesocho di mart, di diesunor di mainta pa kuator di atardi, Elmar ta invitá henter komunidat pa un evento di famia na Museum of Industry na San Nicolas pa lansamento di un dokumentario speshal tokante historia di koriente na Aruba i e ròl ku Elmar a hunga den e desaroyo di nos isla. Tambe nos lo lansa e jingle nobo di Chispito hunto ku un show speshal di Kylie ku Katia. Un dia yená ku aktividat pa selebrá sinkuenta aña di nos himno i bandera i kuarenta aña di Status Aparte. Entrada ta kompletamente grátis. Nos ta warda bo na Museum of Industry na San Nicolas. Elmar, redefiniendo energia. Pa mas informashon bishitá e página di Facebook di Elmar. Usando Oxyplus pa un aña caba, anto Oxyplus mi ta di sucu, di sucu, anto e tin dami bon ki sucu, mi ta conta dami sucu, mane awe mes check sucu, sucu ta shen sinkuenta awe, e mei di ta hopi bon e ta, e mei di ta dami energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes, sigur sigur. Buscando un compania renombra, certifica y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aproba pa DOW, perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. purba e koffie di amor perfekto. Eden Garden, habrí for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habrí for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situá na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferí òf lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden.